Kandi naimwe mwena abashazire obwire bwanyu aha bi mwaba mwine kukora eri izooba mukaija aha. Ekicweka ekirikuza kukurataho n'okusiiburana n'emanzi omu mutwarize. N'ekitiinisa ky'okumuteekaho emuri ahabw'okumusiibura ahabw'amagara aga ag'omubiri agu tujwaire. Ekyo kitakatandikire, nitubakiira mwena, mwena mwena abari aha kandi mwebare kwija. But notably, nitwenda kusiima The UPDF fraternity we thank you so much tikyaburiijo ngu mwena omu bwingi nimuba muri aha mukoro ogw'ekitiinisa nk'eki. May I request all of us therefore tubakiire tubasiime n'engaro mpango nyingi ahabw'ekitiinisa eki bayoreka mugyenzi waabo. Kandi mbashabe mbu Twakirane n'ekitenderezo, reero ab'ebimuri batandikye. Tumute tendereza Yesu, Yesu ori mwana ndiga, Yesu omusa, omusayi guna, gunaziza nebaza omu burokozi. Ninza kuba ninshoma reero turikuteekaho. Ekimuri eky'okubanza nikiija kutiibwaho Christine na famire ye yoona abaija eriizooba kumukwasa okushendekyereza. So kanshabe famire erikuzaara Christine eije hati kwaya etuheereze ebyeshongoro. Kwaya. Ekyo nikiija kukuratwa famire ya Bridget, famire y'omugurusi Tumwijukye Ephraim kuruga Sheema. Imwe mureete ekimuri mushendekyereize Bridget ahuumuza. Famire ya Bridget Mugurusi Tumwijukye Ephraim na na boona abu waija nabo kuruga Sheema. Kurateho. Nibaija kukuratwa abaana beginning with the biological children then na n'abaana abu yaakurize. Mwebare kwija kushagatira Bridget. We are humbled. The children now follow biological children first. The biological children, here they are coming. Benjamin and the team. Abaana be yakuruze mbe nimwimuka mbe nimwija. Abaana be yakuruze we need to save some time by doubling the speed. Twine kwongyeramu aka speed kukuuma obwire. So ku nenda kushoma okehurira, ngyenda oyongyeremu omu bwira, obwire titwine bwingi. Abaana abu yaakurize nibaija kukuratwa abarikuzaarwa nabo, the siblings, the sisters and brothers to late Major General Francis Takirwa and Sanyu and the entire team ni baingi. The sisters and brothers to the late Major General Francis Takirwa abo boona kurugamu the great families bembirwe Uncle Chris Maria Bishop West Ankore Diocese Bishop Johnson Twinomujuni and other siblings come please. Nieces and nephews bebembirwe Allan Rukundura na tiimu yoona mwije nimwe mukuratire abarikuzaarwa nawe. Nieces and nephews led by Allan there are many kumwe mumpuriire mwije led by Allan with the, the Honorable Miria Matembe and the big team they are here. Twija kukurasaho abaramu, abakazi n'abashaija you know, ab'okushwerwa omuka omu, abaramu, abakazi ba bakuru be n'abarumuna, yes, mwije nitubaha ekitiinisa musiiburane na muramu waanyu. Bare Abo n'abaramu barimu omukyara wa Bishop barimu Honarebo Mwebare munonga kuhereza muramu wanyu ekitiinisa. Twineho great families ahabw'eka egi Kandi naaza kuzishoma zikurataine then zetebeekanise. The Kikunamo family, Mutembeye family, Kabogorwa family, Kazoora family mwetebeekanise. Ka tutandike na Kikunamo. Kikunamo family. Abamutembeya babe nibemerera. The Mutembeya family mube nimwirira haihi. Kabogorwa family hati nimwe mube nimuza omu muhanda aha. Mutembeya family thank you so much Professor. We are delighted. The Kabogorwa family. Abindi ashome murafuche kwimuka kire twine kingi konka ti kingi munonga. The Kazora family. The Kabogorwa family, we are grateful. The Kazora family, babaha Kazora mugende mpora aba Kabogorwa babanze barugeyo. Kazora family, followed by the Matembe family, Uncle Nick and Mama Miria, and the Matembe family, Makurata, the Kazora family. Tuja kurasaho the Kagusha family, yes, kandi na family ya Muhumuza, iyo nka family nayo bene yitebekanisa. The Kagusha family, the entire, please do come. Junior erikutuzarira Bishop. Murangira family, Murangira family, kandi na family ya Yunia, Yunia Mbanga, imwe mube muri omu muhanda. You're operating at a certain steady speed, so when I read, you get up. Otherwise, you'll meet us on the way back. The Mwesigwa family, Mwesigwa family, the Mwesigwa family, ekuratirwe Nduhura family. Then na yamuhekera nayo bene yisha omuhanda. Mure family from Mubende, mbe muri yo muhanda nimwe, hati ejo ni Mwesigwa family, abandi hura mukwate mukache break aba Mwesigwa barigeho. Abine messages muziretere Meya Patrick ahameza hari yaruguru azakire. Ndura family Dronia. Muhekera family. Nimuhekyera family. Hariho family ya Murefu kuruga Mubende mwije. Mpambara family mube muri omu muhanda. The Mpambara family. Mubare mugume kandi tumanye ngu Ruhanga nakubazirika amaani aha kushendekyereza emanzi. Mpambara family. Igara barimu Benchetero family, Berishatuka family, Gordon Mwebaza and all those families. Nanye omwe Mwehindi ahabw'obuzaare obu. Mwebare aba Mubende, Mpambara family mwebare, abaziga aba abaasikaire Igara mwije tusiiburane na na mutaahi waitu. Karugaba Justus and family mube muri omu muhanda na Mukiibi family mbe nimwimuka. Karugaba Justus and family, Mukiibi family mube nimwimuka. Karugaba Justus and family, Mukiibi family imwe mbwenu muhike haihi. Waaheza kutaho ekimuri noogumizamu oinamuka oraba oruguru, waaba noozayo nooreeterwa ahaifo kwenda ngu tufune round about eri clear. Begumisa family nimwe mutware ekyanyu. Babaza mureete ekimuri kyanyu tija kukurasaho ekimuri kya Mbarara High School. Ahi Major General Francis Takirwa yashomeire na n'abanyabuzaare be abaingi abazaire be they were all most of them went through Mbarara High School. Kyapa mugume n'amaani. Ndeibabaza family. Fumbira family mwirire haihi Mbabazi family nimwe mwirire haihi Abibabaza mwebare murindeho kakye aba babanze bahike haihi na n'abambarara high school musubiri kidogo a bit ya so that bariya barugeho. Abashomeire Mbarara High School emyaka egyo barimu Owekitiinisa Tweheyo James, Professor Rwangire and these very many big giants, Patrick Bikaku. They have grabbed a reunion. What a handshake. Harimu Brigadier Karugaba Geoffrey Kayangire buzima mwebare. Tuija kukurasaho Narongo and family. Narongo, banarongo ni baingi kwonka ogu areetsire ekimuri nayemanya. Elvan's family nayo ebe neyirira haihi. Kandi abakuba batariho no problem ebimwe nibibaasa kuba byagyeriireho ahandi. China Alumni Association, if you're here please come. The Asimwes, please follow suit tuteekeho emuri. Muhanguzi family nayo ebe neyirira haihi. Muhanguzi Flavia. The Kajwarire family nimwe mbe nimwirira haihi. Kajwarire family mwije. China Alumni Association, the Asimwes, Buhigi family, the Mutungis, find your way and come. I like the speed. Thank you so much, brother, for the compliance. James Rutasikwa and family, mwije muteho ekimuri musiibure munywani wanyu. The Serwanja family, nimwe mbe muri omu muhanda. Uncle James, thank you so much. Serwanja family, mube nimwija. Honorable Lydia Wanyoto aineho ekimuri aha. Kwakwa wareeta ekimuri obundi oinemu okubangaanisa ngu titwakikwata aha rupapura, ija tucekinge hakiriho akaire. Honorable Lydia Wanyoto, we thank you so much for who you are to Uganda. Family ya Eliya, Eliya Mburugushu, family ya Basikana nimwe mbe muri omu muhanda. Eliya Mburugushu. Rwanyamahembe Sacco James Siburanena na a member, a mentor, a role model, a supporter, mention it. Rwanyamahembe Sacco. Barwanyamahembe mwebare kukwatanisa n'ekyanga eki omu ntunguuka. Kinaho ekimuri kya Honorable Drake Rwabwogo, Senior Presidential Advisor, yashasha n'ekeegi kandi ahabw'okufeerwa munywani we. Owareeta ekimuri ekyo akireete tukiteho hati ekya Honorable Drake Rwabwogo. Family Famire ya Sulman Nturugwa Ntorwa mureete ekimuri kyanyu tukiteekeho mukireete. Mbegu wa Mapenduzi Mbegu wa Mapenduzi aba n'abaana abaana b'abanyamahe biri omu kibiina ekyo benda kusiibura Mbegu wa Mapenduzi. Yeah. Mwije. Aine ekimuri yaaba ari aha tumwakiira nangwa owamujwekyera Says Kajware and family nimwe mwije The late The late Bulashe family mwije. Buhingi Samson na family mwije. Mister and Missus Denis Kapere na Turinda. Reeta ekimuri osiiburane na munywani waawe nitukimanya. Mister and Missus Denis. Late Basikana family. Denis yaaza kukuratirwa Honarebo Margaret Rwebyambu. Honarebo Margaret Rwebyambu ajwekiire kandi akwataniise na Honarebo Itungo. Aba Mothers Union ya Rutooma kukwatanisa n'eka egi baine ekimuri mureete tukitekeho. Mothers Union Rutooma mwebare. More melodies from the UPDF Brass Band. Hariho ekimuri kya Florence Karoro and family. Ku wakuba otahurira kimuri kyawe eki wareeta tukishoma, nitwija kutunga akaire akandi kwonka ahabwa hati Katanga family. Nibaraba Mothers Union. Major General supported the church and we thank you for the gesture. Twine ekira ekimuri ky'aba Sayuni bebembirwe Chairperson Ow'eishe-emwe Gertrude Kikunamo. Abataka abatuuze baaha mwije musiiburane na mutaahi waanyu. Yes. Ekyo ni kimwe aha bya muheru nikiija kukuratwa Ekitiinisa kihango eki naaza kuheereza mutaahi wangye ogu ahakuba niwe yaakibanjurira. Turikwenderera okuhendera omukoro gw'ebimuri. Webare munonga mutaahi wangye Co-MC. Nitushaasha n'eka egi ahabw'okufeerwa munywani waitu Major General Francis Takigwa. Kwonka kandi turigumizamu n'okuta ebimuri n'okusiibura munywani waitu, allow me to invite the representative of the Inspector General of Police, AIGP David Waswa. And all members abakukora na poliisi mumushakire ate ateho ekimuri aha shanduuku y'omugyenzi. Nitwija kukurataho The laying of the wreath by the representative of the Chief of Defence Forces, the Deputy Chief of Defence Forces, and all the generals to accompany him. Lieutenant General Sam Okiding. Kandi mwebare kwija okushendekyeza munywani wanyu, munywani waitu. Mwebare munonga. Nitwija kukurasaho ekimuri ky'omujwekyerwa wa minisita wa State for Internal Affairs kandi ogu ni Lieutenant General Joseph Musanyufu, Permanent Secretary wa Internal Affairs. Thank you so much Brass Band. Twija kuhereruka n'ekimuri ky'ekanisa. Kandi abeebembezi b'ekanisa abari aha nibaija kutwebembera. Twena nk'ekanisa nitwemerera nitushendekyereza Omukristaayo mutaahi waitu. Thank you band. Ekanisa twena twemerere, we all stand up in honor of our Ruhukiro omuri Yesu Kristo. Niwe wenka ou nyesiga ahabw'enku zose nyowe tinyine tinyine kinakuhayo kunyihaho orubanja Mukama wangye Yesu wampa Mwebare kandi mwebare buzima. As the clergy sit, you can also take your seats. Uh, basebo na banyabo. Bantu mwena omu bitiinisa byanyu, nitusiima Ruhanga ahabw'eizooba eri kutwikiriza tukeerundanira aha kujaguza amagara ga Late Major General Francis Takirwa ahabw'ebi yaakoreire ensi ye, ahabw'ebi yaakoreire Ruhanga, ahabw'ebi yaakoreire mwena na twena n'eihanga ryona, ntakeesire ab'okuza kugira ebi baagamba, munyikirize mbashabe. Late Major General Francis Takirwa, itwe abaatunga omugisha kuba niitwe twabaho kumushendekyereza, tukwatanisize hamwe nk'eka emwe, nk'omubiri gumwe gwa Kristo. Buri omwe aihe omu mutima gwe engaro nyingi munonga ahabw'okuba tihaine ku twakubaasa kumwebaza. Tumuteerere omu ngaro mpango nyingi for all that that he did to serve God, to serve the country, to serve himself and others. Mwebale. Niiza kwakiira Chairman LC1 is at the same time a family member atwakiire Mama Gertrude kwonka mbamanyise ngu hariho emikoro y'ekinyamahe erikuteekwa kukorwa omu bwire Eshaaha zitakagyenzire. So abarikugamba nimanya ngu nimubaasa kugamba bingi mubifundize, you can summarize the summary kugira ngu otagira eki waasigayo kwonka obifunze nikibaasika. Nambwenu Chairman LC one please ija otwakiire. Ni Chairman w'omukazi. She chairs the LC1 executive. Muterere omu ngaro z'amaani abakazi nk'abo. Yes. Tokumwesimbaho okamusinga. Reeba hika aha maama, hika aha. Obura kumwemerera omu mugongo gwe yareebayo tokutiina. Our Lord Bishop na maama, the Archdeacons, eh, Dean wa Cathedral, ekanisa yoona eri aho, ah, UPDF, mm, the family, Kanjinja family, abaziiki mwena omu bitiinisa byanyu abaami n'abakyara, Mukama waitu asiimwe. Asiimwe ahabw'eizooba eri. Ery'amaani erigumire kwonka nitumanya ngu Ruhanga ari omuri ogu mwanya naategyeka. Ekyaro eki nibakyeta Bugarama Sayuuni ekirikushangwa omuri Rutooma ward, Bwizibwera Rutooma Town Council, Mbarara District. Aha niho tushutami. Kandi amaziina nibanyeta Gertrude Kikunamo Kiviiri nka chairperson w'ekyaro eki. Natwara omugisha muhango kubakiira mwena omuri ogu mwanya. Mbwenu Mukama niwe akuheereza kandi akaihaho, titwine eki turikubaasa kwongyera ahari ekyo, kwonka nintwara omugisha kugaruka Naizinga abeebembezi bagyenzi bangye naareeba Honarebo MP Margaret Mukama naayebare kukureeta na bagyenzi be abashutami omuri ogwo mwanya abu ntayetegyereza bitiinisa byanyu kwonka baagira ngu nyowe omurimo gwangye n'ogw'okugamba nka Chairperson, ebi ninza kubirekyera MC. N'ebyo nimbendeza mugarukye gye omu maka ganyu, Mukama abebembere aha busingye. Amiina. Webare munonga. Eki n'ekyaro kirungi ky'obuteeka nambwenu hariho eki ekiturikwenda kushaba ngu kikorwe kyaba nikibaasika. Ekanisa eyebembeire omukoro ogu kandi hati abanyamahurire twagikingira. Twantushaba ngu kyakitakubahenda mugarukye side egi reero abatwebembeire bakareeba oku byona birikugyenda. Mwebare, mwebare kutuhurikiriza mwebare. Tihariho ow'okugambira akanga, mwebare. Abaana abakuriire omu ka omu physically ni baingi. Hariho abaana abakuriire omu ihanga eri barikureeba Major General nk'eky'okureeberaho, role model, mbwenu n'abaana baingi abayoreire in one way or the other but we are being specific here, children that he raised mwije mugire eki mwagamba bebembeirwe Justus. Please come. Then the nieces and nephews you also prepare. Justus na n'abaana abo mwije. Beitu ahandi nitubakiira, nitubatamu ekitiinisa kandi okwija kwanyu n'eky'amaani. Abaana abo bari nkahi? Yes. Praise God, people. Protocol observed, ladies and gentlemen. I'm Turyasingura Justus. On this sad and tough day, allow me extend my heartfelt appreciation to everyone here for taking it upon yourselves to be here as our source of comfort today. In brief, allow me say this about our late father. Since day one, our father lying in front of you has been my friend, father, and everyday source of comfort, hope, and motivation. He nurtured me in a way that everyone outside home who would get in contact with me would wish to see the person that raised me up. First and foremost, he made sure I went to school and reached all levels of education, no matter how tough things would be. Secondly, he made sure I grew up knowing God and his love over his people. Words can't say it all, but the matter of fact is that our late father has been a father every child would desire to have. On 20th June 2024, our late father asked me a question I will live to remember. In his words, he said, Just as who do you think will serve the army if we, the old generation, are no more? It was from then that I decided to join the army and grant him his desire. Allow me to stop from here and wish everyone a safe journey back home. May Daddy's soul rest with angels. Thank you so much. Thank you so much. Thank you, Justus. Webare. Nitwija kukurasaho speech ya nieces and nephews bebembeirwe Honorable Miria Matembe aije ajwekyere group egyo n'abari haihi mwije nawe. Thank you so much. Ai Mukama ogume onyebembere omu ihamba ry'ensi egi ndi omweremwa kwonka ompigikire n'omukono gw'embabazi. Mbenu mwija, mbenu mwija. And we Nyebembere. start. Okay, we have started. Thank you. Okay. My Lord Bishop. And, hati nonda tukore iki? Areka kuteganisa Reverend Onsasiri. Hati edakika zange yazitwara eh? Na natandika protocol. Our Lord and Uncle Bishop tukumugamba amazina akuba na uncle witu and the whole clergy, the UP, UPDF fraternity, all of you generals and all other classes. Now, the Honorables, I've seen Mugisha, Annette, you remember Uncle Touch was in, was it ninth or 10th parliament? Hey, he didn't just serve in the army, he went into the parliament, the second body of the state. And therefore, we recognize you for coming to join us as we celebrate his life. Now, the family, everybody in the family, and all of you who are here, many of you are a family. Now, I stand here. I welcome you here and thank all of you for coming. And I thank the Lord our God. This is the day He has made for us. Celebrate our gallant, precious hero, Uncle Touch. At national level, his title is General, Major General. But at family level, all these people you see here, Uncle Touch, touch. Why? Because his hand has touched all of us with all the values that he has. Now, we are here as the nephew, nephews and nieces of Uncle Touch. But we are grandchildren and grand grand of the Kanjinja family, going into Kandabai family. Reverend Bishop knows the backward, the back ones. But I can say that we stand here, celebrate our dear uncle Touch. The speech I want to give today was given to me by the Lord. Uncle has gone. Oh, I yelled and cried, Oh God, we are finished. Oh God, what is this? What is this? When I was doing that, the Lord said, Hold on, wait a bit. Why don't you reflect on the good that I have given to this family, which you are crying that it is finished? And before you reflect, would it be finished if they were not many? And so I started, I reflected. Therefore, you need to join me in that speech which I'm going to give. Everybody else will talk about the goodness, the marvelous, the integrity, or the whatever of our uncle. But what the Lord told me was this: reflect on the goodness of the Kanjinja and Kandabai family. And I started reflecting. And I said, he told me, do you know how many families, even on this hero here, have got, leaders, great people from generation to generation up to now? And then I looked behind. Those days of our grandfathers, the Muhechera, the whatever, the people who were big were headmasters, the chief county, ari ndi omu rujungu rwonka, abegomborora, abamashaza, ba headmaster, ba doctors, ebiro ebyo bakaba bari omu omu family egi eya Kandabahi na Kanjinja bakaba beijwire. Mwabahurira mubateera omu ngaro abo. Mukama akabatuheereza ba reverend, ba reverend. Hatakugambira itwe abakuratsireho ba reverend beijwire omu tumuri aha ba reverend ba nkozi tumuri okwo burakari omwe. But now as we talk, we have so many there. Praise the Lord. Not only reverend, can you imagine? We were even elevated to bishop. And I want to prophesy that maybe he may even go to become an archbishop. So that we stop saying we are finished, we are finished. We didn't stop there. Bariya babiri bari ba county chief, bari bahi, bayabo benji, twabaza omu bigyere. Hati eshaaha egi nimureeba ye tubashendekyerize. Ba Kanozi, hariya Busero, hariya Ngombe, ba Major, hariya Kazoora, ba, and then now ba Major General, the generals. Now, Can we crave? By the way, when it comes to the government thing, the generals also ba ministers abo. Hey, general ndi aha minister. Eh? In this whole family, the first minister for ethics and integrity in this country. Not only that, but the first one of the first members that formed the Pan African Parliament. You people, the doctors, the nurses, aren't you all there? So we are here to thank God for the Kanda, Kanjinja Kandabai family. Egi village turi aha, eriya village turi harya, kuri waba mutembeya bari kuriya, hoona shi imwe nimwenda ngu turire tuborogye, Ruhanga nibyo angambiire ebi. Mwabihurira? Praise the Lord. Tinabigamba kwehurira. I'm not feeling proud or what. In parliament, ezo tukazamu nazo, ogu nimumureeba, ondiijo akaba ari inye, ondiijo eh, Uncle John, byona byona Mukama akabituha, tubikozire, angizire ngu mbyo nibe nabagambira, celebrating, reero kuhika ahari ogwo general, ekyakwendera ngu mbigambire eri izooba, niinyenda kugambira imwe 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 abari aha. Itwe manya nyowe ndeikurata barya. I'm the biggest oldest of these people although they, they, they are, some of them are my uncles and so on. But nyenda kubagambira the thing called legacy of the Kandaba, Kanjinja and Kandabahi family. Have you heard? We have got it. Uncle Tati has handed over us that legacy of integrity, of, of, of courage, of hard work, working with excellence. Imwe nimugira ngu agiire kufa aitirwe endwara nari ebyona. Omushaija akaakozire, akakora, akaraara naakora, akasheesha naakora. Mbwenu obiro ku bihikire, Mukama nka King David oku yaabaire, mbwenu he had served his purpose in his generation, he rested in glory. I can guarantee ahabw'okuba my uncle abaire ari omurokore byona akabikora, hey, naaza kujoininga ba generals of God in the kingdom of God. Mwakihurira ekyo? Okwo niyo agiire. N'ahabw'ekyo itwe byona obu tubikora tudipendinga ahari integrity, honesty, humility. Aha, mbwenu abantu God is, is amazing. This humble person come quiet ngu this cantankerous woman is the one her daughter, his daughter talking. Nikimanyisa ngu Ruhanga akatuheereza characters zoona zoona ezi twine yabituheereza. Mbwenu hati okuruga hati aha niinyenda kubagambirayo ekintu ntakashutamire. Itwe nitukora, imwe ba meja abari okwo in this big Kanjinja family, hard work, excellence, integrity, no corruption, no theft, no what. We are not driven by materialism, by resources, we've been driven by people centered to work for God and work for the people. And nahabwekyo nikyo mukushanga tubaire tutaine za mansions nambwenu eki kankibagambire tukaba nitwenda kukora uncle touch kuriya big big you know vigil abakuru aba batugira ngu aa uncle touch wanyu omuri Kampala omu tainemu maka itwe vigil nitugimukorera nkahi Owaabo omuka kansha amaka Kampala agaiheyo ata atakwiba atakugira ki nawe ku yaabaire naakora ebi byona takubeera na za mansion z'abandi ka nindeeba nibaba baziineyo kwonka itwe mansion zaitu n'ez'owa Ruhanga n'ez'omu iguru kandi niinyenda kubagambira imwe mbwenu mwezirikye we must maintain the legacy the legacy of Kanjinja of Kandabahi should never stop mwahurira mweburesingye then naitwe twihemu ekyo then naitwe ku turahikye omu iguru mansion tube twine ki nyingi manya twineyo ya Reverend Muhekyera Kakamangye Bamirama za mansion zoona ziriyo and we shall continue sitting those mansions and as for me mine is already guaranteed nahabwekyo naimwe ningibendeza mbwenu uncle Taki ohereze emirimo yaawe okozire byona waabiheza eh? Mbwenu nimpereeruka nkubagambira imwe abahure Isaiah chapter 57 verse 1 to 2 negira ngu abantu nk'aba bato barungi ku bakufa tutandika kwemurugunya kwebuuza ah, mbwenu ogu yamutwarira ki mbwenu ogu yaafa ata kwonka ekigambo nikigira ngu we Ruhanga naaba naamanya eki akukora ngu naaba amuseevingire amwihire omu za calamity za troubles eza nizenda kwija yamwihamu yamuhumuza we are happy it is well with us uncle touch rest in your glory there and when you reach there The first person to meet is Uncle John. Take our love to him and take our love to all those heroes there and pray that we shall join you in the kingdom of God. Mukama asiimwe ab'eishe-emwe, nibyo ebyo munsaasire kugamba bingi. Omu iguru harimu ensi eshemeire Ey'abajunirwe bakura Niyo niyo Ruhanga tutegyereize Ngu abone kutwakira. Honarebo Miriam Matembe webare kandi abagira eki bayegamu bakuterere omu ngaro mpango nyingi because you have always been a teacher wherever whenever. Nitwija kukurasa ebigambo bya nyinarumi omugurusi Banyanga ari aha kandi ku araheze biological children get ready kandi ku bariyo nibarugayo Kaaka Kaaka Kilinga nawe agire eki yagamba reero twirire okuhendera. Mugurusi Banyanga. Bishop na Ebyabahore Abaziiki mwena, ndi Banyanga mwene Rutaka enzarwa ya Rubingo rwa Nyamahembe kwonka nyowe nintuura Bushenyi. Ira ryona na niinyenda kugira nti eka egi ngire nti eka egi hakabaho ki? Naatiina kukigamba ahabw'okuba n'ondiijo naagira ati, Kandi shi owaitu? N'ondiijo ati, Kandi shi owaitu? Ninsiima abaana b'eka egi, ebibabaireho byona bongyeire kuguma. Omwaka oguhweire, Taaki ogu n'omukyara we na Sanyu bakaija bantaayayira Bushenyi ei omukyara ari arwaire yaamara emyaka ena abyami. Aha kitanda, baamureeba baagaruka. Mbwenu ku mpuriire Tashi ngu yaafa, naagira nti, Omushango ogu Ruhanga acwire tihaine ogujurira. Mwebare munonga. Webare omugurusi, omugurusi yaheza and that's the way to go in the contemporary Uganda. Omuzindaaro ogwe gumpeere the biological children led by Benjamin to say something on this special day. It is well, it is well with my soul, Benjamin Wastamahi. with my soul. Benjamin Wastamahi. It is well, it is well with my soul. Twete ondiijo abe naija. Abaana abo nikireebeka haine oku bari engaged. Omuzindaaro gumpeere kaaka. Ya kaaka Kiringa aha izooba eri naayenda kugira eki yaagamba aha mwana we. Meanwhile, abaana abo mubagambire biri haihi. Nkwatira aha. Mbwenu orushungisa. Mbwenu oru ka n'orushungisa baana mwe. Abakuru b'ediini n'abaami ba gavumenti nimwe abaija kutukwasa obusaasi obu. Mbwenu ningamba ki? Eki ndikugamba kya kikazaarwa abaana 30 enda ya tata. Hati ninyowe ndiho nyenka n'omu ba sweento n'omu ba swenkazi mbwenu ningamba ki owakubaire nangambaho ninyowe ndikumugambaho owakubaire nanziika ninyowe ndikumuziika mbwenu ku mwakundeka haa baana mwe mwanyenza bingi timwanyenza bingi bantu mwe ngambe ki nsige ki owakubaire nanziika Ruhanga wangye, tinyine bingi ebi ndikugamba, ku ndikuza kugamba manya ngu akakaikuru karondogotora. Mbwenu ntahi, Ruhanga ahu akuteekateekiire, akutware omu iguru, omu, akujwize omusana ogutaraara ohuumure omu busingye, naanye ndyakushangayo. Na, webare, webare maama, webare. Mukaka. Bantu ba Ruhanga mwe, na nakigambire ngu n'eizooba. Ekitiinisa kandi nitwenda kubasiimira obucureera na emitwarize ei turiyo nitureeba aha aha izooba ry'okushendekyereza emanzi. Nambwenu hati abaana ku baakuba baahikire haihi baije, yes, kandi ku baraaheze kugamba siblings nibaija kwebemberwa Aunt Sanyu, ya nabo nituhurira okugamba kwabo Reero nitwirira mukuru w'ekika a and UPDF tutyo nitwetebeekanisa okuhendera. These are the, the children led by Benjamin. Ruhanga asiimwe. Ab'eishe-emwe, Ruhanga asiimwe. Eh, mwebare, mwebare, mwebare kwija. Amaziina ninye Mugumya Benjamin. Uh, Niinye Mugumya Benjamin Takirwa, first born w'omugyenzi Major General Daddy Takirwa. Yeah. Ka, erizooba kambaherezeho aha muzindaaro beegambeho kakye. Joanna. Ogu ni, okay, ntakahaire abo omuzindaaro, ka mbanjure sister wangye. Ogu ni Honarebo Komugisha Joan. Tukakura hamwe kwonka ni side ya mummy. Ogu ni mukuru wangye nimumanya, actually nshemereire kuba nimuheereza omuzindaaro. Anyway, yagamba takwenda kugamba hati. So next we have the one who follows me ni ni kuku. Iyo iyo ija turebe. Mukama asiimwe ab'eishe. Mwebare kwija. Dada akakunda abantu. He would be so happy to see you people. This is this is one of the greatest respects we can give him. He was he, he has left shoes that are impossible to fill. They're impossible to fill. Akakunda abantu. He was the type of person you would call with any type of emergency, and he will be there in whatever capacity, no matter how much it would cost him physically, work-wise. But he was always there for people. Abamwe abarikumanya mukamumanya nka nkamba handbag ye buri yagira omukoro okundeba somewhere around. we had we had a very, very special bond and I wish that on everyone really. It was it was the best parent child bond I think. Abatureebire nibo nibo baraha obujurizi. Mbwenu yagyenda kwonka manya ahu ari Ruhanga aine ahu amutebeekanisize amuri haihi ahakuba omu biragiro bye akagira ngu mureeberere abantu, mureeberere enfuuzi, mureebe and he fulfilled all of that. Mbwenu agyenzire tutaine ekikumubanja. Munsaasire ebigambo byange. But thank you so much for showing up. He would, he would really be happy. Thank you. Webare kuku kambahereze naza kuintroduce Kuku, eh. Let me let me give her an opportunity to introduce herself, this very wonderful young lady here. Tell them your name. My name is Florence Mulungi. Daughter of? Tell them thank you for coming. Thank you for coming. Nindakubaramutsya. Yego ni Laura. So, yeah. Mwebare, mwebare, mwebare. I can't thank you so much. Muri abantu bingi. So, so very many people. But, the church, UPDF, home, bakuru bitu, bazire bitu, banwani bitu, ba neighbors, mwebare. Ogwo hati ni komanda. Yagamba nakugambira. So anyway, nkakumukureba ninye first born and I'm not going to nkakuna nkakungambira omu kanisa tinkuza kwemera kugezaho kubategeka mwene nka daddy, no, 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 no. Omurimo gwanje n'ogw'okubagaidinga. I was so lucky. I saw dad for a very long time compared to all of these. Hati ogu nza kuba ntumureka ebishushani. Yeah? Kwonka egyo niyo nsi. Namwe nitukisimura Ruhanga. Ashika yamureeba, hariho abatakubareeba. Yeah? Kwonka ngenda kuba promisinga Ndyamuhaki, Laura, Noe, and I'm promising you in front of everyone, nza kushoma, muheze kushoma. Nokuba dad tariho, kwonka nimuza kushoma. And that, yeah, yeah. Kwonka bikiri aho, nitwe abaana twine obusaasi, twine obusaasi bw'amaani. Nyowe 2020 kanje mukuhereza obusho basi nenda kubaramutsya. Ati Ruhanga asiimwe. So 2020 I lost my mother during that COVID time. Yeah. Kandi noyishwa obwire obu twara omurwire in Mulago. You don't see them. Yeah. So it so happened that when she was there, because actually she fell sick on 26th, 27th, twahirwa and Christine nambwene ninkwebaza munonga. Thank you for being there for us. Akatuvuga yatutwara Murago, twareba mama, bamutwarayo omu irwariro. So after 2 days, I went there to take fruits. I had just reached home. When I was taking the fruits, I even told the doctor, please have this 20K, go and check on her and tell me the status. Yagaruka, she's very good, she's improving. She should be out soon. Inta very good. Inkanashka antiomka. Aunt Mary Anter. Oh, on mommy's side, that is mommy's sister. Anter at mommy has died. Kuba jenzire kora postmortem, they found she had even passed on a day before. So, numureba what we went through. Yeah? Now, me, imagine me in Komtaban. So, okay, that was one experience. Part two, to that, dad. Daddy falls sick. We go there, we see him day one. I'm ICU, I in a tubes, which that was on 12th December. Tugyezaho kugaruka kumureeba other days ebintu byanga. Hati nk'omwana imagine what you go through. Remember what I went through with my mum. Yeah? Ozaho obuuza abashaho oti ogu omuntu ari ata bakugambira tikubaasa kukugambira n'okubuuza omuntu. Oshoberwa ngyezaho kweshengyereza aba ba bodyguards nti bantu mwe this is now like the fourth time eh? Try nkagyezaho Christmas of course no New year zero ne next week bayanga wariho omwe batubinga nankomuumuza in case you think I'm coming up with this nayebuuza Onashe abantu abatakutwikiza wadde nokureeba nti kare naye abyami I just want to see him from a distance imanye nti daddy ariyo nayitsya imbabuuze nti is he even alive ba bodyguards basheka now nti onashi do you have any bit of humanity eh? I have spent weeks I just saw my dad like a month ago At least munyikirize naye atakureeba naye abyami tinkwenda kumwimutsya ninkumureebera omu ndeberwamu manye ngu is alive. Yeah. Ahabw'ekiniga kingi bangambira come back after elections. Come back after elections. Nkakwatwa ekiniga nashohora Uganda naza naza Nairobi so that I avoid doing something bad tinkwenda kandi aze kwimuka ahurire ngu ari omu kooti mutabani waawe ari omu kooti na bagyenzi baabo it was very very wrong but we thank you for what you have done for us but that was very inhuman hati ngu ogwo yagyenda timwatwikiza kumureeba Hati nimwenda kwija kumureebera obu nka yitu afiire? Eh? Those are now two parents. Bantu mwe. Dad, please rest in peace. Nyoka nkoma. Thank you very much for coming. Mwena nimbasiima. Mwebare. Mwebare. Kandi mutakatweba. Mwebare. Oh, yeah. Yeah. Thank you so much Benjamin and the team. Mwebare mugume mugumizemu ahaifo aho hagira ababakiira babahumurize just go yes thank you so much mwebare kuguma mwebare basebo na banyabo Ku waakuba oine obutumwa, hariho emeeza aharuguru aha eriho abahandiiki kandi nibabwakiira. Hati niinyenda ku kutamu ekitiinisa omu kitiinisa ky'okwanjura groups z'abantu ibiri. One, Ahabwa Bishop waitu wa West Ankole Diocese, niinyenda kukushaba abaruga West Ankole mwena mutuhubireho emikono tubakiire kandi tubakunde kandi tubasiime ahabw'okwija kushagatira n'okukwasa Bishop. Mwebare munonga, mwebare, mwebare. Niinyenda kwakiira kandi N'okusiima omurundi ogundi aba updf we are very grateful men in uniform we are very grateful you really confirm to us that it is jeshi ya ya wananchi thank you so much we are humbled hati naza kweta Aunt Sanyu ajwekyere siblings Reero tugumizemu. Aunt Sanyu, ninkweta hati mbu oije ogire eki waagamba. Yaago. Mbwenu ekyaitu n'okwesiga Eshagama ye eyasesire kandi n'okworobera eiraka rye Eryo eririkutweta. My Lord Bishop, the clergy, the UPDF, all protocol observed. Bagira ngu nyije ngambe on behalf of the siblings. Haza siblings abinkumanya nubuzirwe nawe. Mwati nyowe ngambe on whose behalf? I'm going to speak on my own behalf. I'm the only person now. I have no sibling to represent. But I represent all these. These are my siblings. Because bakazarwa batata na batatenkazi. So these are my siblings. Nibo nku representing. Nyenda kubanza n'okwebaza Ruhanga owatuha ensi nungi, owatuha abantu baingi abaija kutushagatira. Nkabaire ndiyo ninteera enduuru, kwonka aba abandi enyima namanya ngu hariyo abantu behind me, so tinkuza kutiina. Na n'omu maisho nindeebayo abantu, nahabwekyo tihaine ekishemereire kuba nikintiinisa. So ekyo ninkisiimira Ruhanga. Nsiima Ruhanga ahabw'amagara agatuhaire nk'abantu. Nsiima Ruhanga ahabwa nikinsaasa okukigamba, kwonka nyine okukigamba, ahabwa late Takirwa emanzi. Musiima, nsiima Ruhanga n'ahabw'abantu baingi the community yatuhaire kubamu tukatuuramu. Tuhikire aha myaka egi simply because we had good environment and good neighbors. Titwagira mitima y'okushasha, ekyasaasya emitima buri kanya adrenaline neetonyamu, obutwa nibweyongyera nibweyongyera, na za stroke ziija ziija. Kwonka the neighborhood has been very good. So ninsiima nsiima Mukama ahabw'amagara ga Taki, ahabw'okuba akamukuza ari omwana murungi, tiyagira bizibu by'okuteganisa abazaire, yarugaho yakura, yahinduka omushaija, yahurira ati hati naaba omushaija, yayetongora yaza omu mahe. And in the army, in his career there, he really has been very excellent, I think, at his whatever he was doing. That's why he rose through the ranks on merit, not handpicked because he is Nyakabondera or who. No, but because he has put in his effort, his intelligence, his energies, his commitment, his love, his integrity, byona yabita omurimo yakora nikwo kuhika aha idaara eri ryahikireho. Ninkisiimira Ruhanga okureeba ngu akamwikiriza at least yahika aha point egyo ey'obwa general. Nambwenu kwa hariyo nk'ebiro 3 ngu Mukama amuhaire ebiro 3, noshanga ari manya nibaho idaara erikukurataho, you never know. Nabwo narikuha ogyende naryo. Mukama waitu asiimwe. Takirwa akatubeera omuntu murungi nk'abaishiki nangwa n'aboojo yaba murungi. Yaatukunda, obundi kireetamu nangwa na n'eihari. Omuntu akihurira oriya naakweta anti muzeeyi, naakweta Land Rover girl, kimuteeza omutwe. Kwonka nitusiima Ruhanga ahabw'okuba akatugirira rukundo egyo itwe nka siblings be. Buri omwe oku turi aha, nimpamya ku twamuha omuzindaaro yaakugambire the same thing. So we thank God for that. Niinyenda kusiima abantu abaizire in his life. There are very many, very many. Ntungire amasomo maingi from real, real, real deep friends. Mwebare okumuhereza the opportunity to mix with you, know you, make him happy, make him laugh, make him joyful. Mwena mwena. So all friends of his whom he has really known deeply, mwebare okuba in his life. Nyenda kusiima omukazi owabandize omu Joy owatuzaariire abaana Kuku na Benja mwabareeba aha kwonka Ruhanga ngu yamutwara akamureebereraho egyo emyaka ei yaagiire kumuzaariramu abaana abo nateekwa kuba yaabaire naamureeberera ngu ogwo yaamuzaarira n'abaana. Ekyo ninkisiimira Ruhanga. Bwanyima haija haazamu Aunt Christine nawe yaatuura nawe through many years arikumureeberera. Naamwogyeza, naamuriisa, naamuteekyera, naagira ki, naagira ki. So ogwo nawe yaamuheereza that part of life to enjoy. Haija haijamu Bridget. Bridget amubaire nawe emyaka mikye, mikye mikye munonga. Kwonka nangwa niwe amurwarize n'okumurwaza omu irwariro. So niinyenda kusiima Bridget niiwe. Yaamuzaariramu abaana omu mwanya ogwo. Abaana mbabo omwana nimubareeba, nitwija kubakiira nitubakuza, abu tutakurize nibaaha. So imwe category egyo niimwe nimbasiima okureeba ngu you are part and parcel of Francis's life and you gave him the best of you and ningira ahari naareebareebayo aringuriza this one did this, this one did this, this one so nimwe nimbasiima. Nsiima everybody omubeereireho. Omuri abo niinyenda kwihayo omwami Muhumuza Hannington na ninkushaba oyemerere for recognition. Omugurusi ogwo niwe yaabaire omugurusi turi Kampala omu kurwara kwa Takirwa. Yaavuga amashuta ge, yaavuga emotoka ye, yaahayo amagara ge. Naimuka buri izooba naaza aha irwariro, obundi nibamubinga bamubingira ahareetwa hariya, tibanyetegyereza ningira niwe ogwo, niwe ogwo, niwe ogwo kwonka tiyayeshanyaho ninga kugira tiyaaruha yaagira ki yaakora ekyo. Ondiijo ou naakwihayo aha shaaha egi ni omwana Lydia Turigye nawe akeehayo yaatsigaho amaka ge yaagira ki yaaza omu irwariro yaaza kurwaza. Partly it was maybe patricianity in the first days of his sickness nawe akeehayo. N'abandi baingi kuri noogira ngu tukatunga omugisha gw'okwikirizibwa kuzamu kumurwaza nk'oku mwabareeba aha ningira buri omwe akaba naaza kutuheereza eizooba eizooba aija eizooba aija but the hospital wouldn't allow that. Kwonka nimbasiima. Niinyenda enjura mugihuriire. Nahabwekyo niinyenda kusiima UPDF ntaku ntaku kuruga aha ntobo y'omutima gwangye kare ahabw'ebyo byona okutukwatsa to give a gallant man like Francis Takirwa ai bambe namukwataho akahora buriya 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 nashibaare kwonka that body which is lying there it has served with all his might all his love for the for the UPDF so I thank you for having hosted him for 40 years no wonder you are claiming him and thinking me who is 60 years older than him you, you think I, I didn't know him or love him no we all loved him because the little you knew him the 40 years you loved him kashito bamumanyire more than that more, more years so i thank the updf mutware obutumwa bwaitu bwa family mutwebarize commander in chief mugire ngu basiimire munonga because he has been really there for Francis Takirwa. Nabwekyo without much ado I think nibyo ebyo Francis Takirwa muhekyere ogyende n'obusingye mukama akwebembere kora baturamukize oti bari omu muhanda mukama akuhe ekihumuro kirungi akuteka n'aho ahu wayekoreire oh ntakeebirwe kimwe nanye ndakushaba omuntu weena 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 oine eibanja na Francis Takirwa tiri aha sente aa ery'omubiri nabeshengyereza omusaasire omurekure agyende ahuumure gye kandi n'obu yaabaire ainiire ekiniga mukama amugirire embabazi omwoyo we abasaasire so that there is peace for everyone haza kuteerwa amasasi ningira ezo nizo za bomu ezaaza kubarurwa omuri Bugarama zibarukye na n'ebyo ebyo zibarukye n'ebyo abantu bagire obusingye mukama waitu asiimwe Takirwa go in peace. Webare webare munonga Ntisanyu. Abateera omu ngaro ningira eki mukuziteera nimukimanya muzimwongyere mukazi w'emanzi. Omu iguru nyowe njwire okuhikiirira Okwo kutari kwangye Haza ntareeba ezo nkozose Obwo nibwo ndimanya Eibanja ryangye ryona. Webare Uncle Zagyenda. Erizooba entebe y'obwa MC twagikwatanisa bashatu kandi hati nyowe nasigariza okweta mukuru w'ekika nkeeta mutahi wangye wa UPDF kandi we Uncle Zagyenda nikizanira we naguma naijamu. Now ntakeesire mukuru w'ekika kamumanyise na family yoona ngu abantu aba batukwasa omuringo ogu. Aba Bwizibwera WhatsApp group batuhereza 2,200,000. Aba Bugarama tukwatanise group bahereza 309,000 zije omu komu. Kashar Dairy Farmers bashasha n'ekeegi bahereza 52,000 bwasayiningwa Reverend Canon Dr. W.W. Kamukama. Ritoma Secondary School yahereza emitwaro ikumi bashasha n'ekeegi Nantare Merab head teacher niwe yabusayininga. Jubilee Cooperative Savings and Credits Society Limited West Ankole Diocese bashasha n'ekeegi bayohereza shingi emitwaro 50 bwasayiningwa Mugisha Daboyo Ronald. Aba Ritoma Archidiaconate batuhereza shiringi 100,000 Venerable Rev. Canon Stephen Turyasingura omuriisa niwe yabusayininga. Bweranyangi Girls Senior Secondary School bahereza 50,000 Madam Buhirwoha More Headmistress yabusayininga. Rwanyamahembe Sacco bahereza shiringi 3,000,000 na n'ekicweka bwasayiningwa Asiimwe Henry General Manager. Baine emitwarize yaabo buriijo kugira eki baagamba kwonka hati baatuhurisa ngu tushome baagyendera omuri ekyabo eshaaha. Mbarara High School Old Boys Association 80 to 90 cohort barundaana 7,000,000 kandi bwasayiningwa Joseph Kusaasira. Mbarara High School nk'eishomero baheereza shiringi 1,000,000 Ahimbisibwe Ham H head teacher niwe yabusayininga. Mwebare munonga na na mwena abatwire eshaara okutukwasa emirimo muringo gumwe nanga ogundi. Still ntakesire mukuru w'ekika munyikirize ntemu ekitiinisa aba. Muzeeyi Eliya Mburugushu tumutamu ekitiinisa aha myaka ye Nitumusiimira Ruhanga ahabw'okumuha amaani kandi n'okumureeta akasiiba naitwe aha. Omugurusi n'omwe ahari abo abakiri aha ab'amaani kandi abaakozire emirimo mihango. Webare. Muzeeyi Tom Kayangire. Yes, tube tumwine Incura Vigil, nitumutamu ekitiinisa, hagire abaamuteerera engaro mpango z'omugisha, twashemererwa munonga okukureeba. Twine aha enganzi ya Ankore w'ekitiinisa Kahigiirisa, yes, owamujwekyera it's ok tuhubireho twakushemererwa. Twashemererwa munonga kusiiba aha n'abo abaabaire bari omu paramenti na na Honarebo kandi basigaye baba nibakora baija. Honarebo Annet Katusiime Mugisha Mugore ahabwa Bushenyi. Imuka otuhubireho bambi tukuteerereho omu ngaro webare kandi tabaruka n'akaruuru. Mutukundire ba sebo na ba nyabo. Honarebo Margaret Rwebyambu ya nima turi omu mwanya gwawe webare wakorera eihanga eri bakunsiimire n'engaro mpango z'ekitiinisa. Twine aha omwe aha baana b'eka egi Agatha Sodo Ogu n'omukyara wa Sodo Kaguta kandi n'omwana waitu. Ayemerere tumuterereho omu ngaro tumwakiire. Agatha please if you don't mind. Yes, she's there. Muterere omu ngaro z'amaani. Ah, n'ebyo onyikirize hati omuzindaaro tugutwarire mukuru w'ekika. Yes, Uncle Chris kandi twongyere kubakiira n'okubakundira omuka omu. Thank you, MC. The church, UPDF, government n'abantu mwena abaija kutuyamba. Amaziina gangye nigago Chris Mwesigye Ndirama. Um, kwonka ahabwa some technical problems tinkwija kugamba eri izooba. Kwonka twine oku twateesa ngu murumuna wangye abe niwe yaagamba. So ka mbaheereze murumuna wangye Bishop abe niwe yaaba addressinga. Mwebare. Tukute tendereza Yesu, Yesu mwana gw'endiga, Yesu omusaigo gunasiisa, nebaza omulokozi. Nitwenda kuteeraho kurahutsya ebigambo byaitu. My brother Bishop Amos Magezi owa North West Ankole, my brother in absentia, Right Reverend Sheldon Mwesigwa, Mama Isha, Mama Dr. Alice is here. Omukundwa Dean wa James Cathedral DS na tiimu yoona, abashoroorwa abaruga West Ankole DS DT hamwe na Sub-Dean. The UPDF fraternity, what a formidable team and family. Thank you so much. Thank you so much. I salute you. I register my sincere and heartfelt appreciation to you. Mwebare biniza kubyongeraho munyanyazi Sanyu reka yamuhekera banywani baitu abanyabuzaare n'abanyamukago abaziiki mwena baruga haihi na hare. Mbwenu hariho obutumwa bugufu obu obwatuhikaho obu twayenda ngu tuheerezeho omwanya. Mutabani wangye Arnold Kazoora arahi? Would you come? Ija hariho omuntu mukuru owatuheereza obutumwa. Nkushaba ngu put that message and then we proceed. Yebare. Yebare uncle. Mwebare mwena bwija kutuzitiraho. Amazina Arnold Akandinda Kazoora, mutabani w'omugyenzi John Bashisha Kazoora. Ogu ni Tatento, Honorable Francis Takirwa. Obutumwa niburuga owa Senior Presidential Advisor on Special Duties, Audrey Krabogo. Marvin. Hariyo abanyakashari, abanyarutoma, hari family y'omugenzi General Takirwa na family mpango y'omugenzi Yakobo Kandabahi, abaijukuru n'abaijukuru nimbahitsyaho okushasha kwangye. Ihanga. Abantu baitu bakasese baine ekigambo kyabo ngu rufu n'omusuru, ngu rufu n'omushema neetwara ou etakutwaire, etsigaho abu yaakutwaire. Mbwenu ku orikufeerwa omuntu murungi nk'ogu, ogira oti ka yaarahuka, tihariho abaine emyaka igana n'okushaagamu, ogu afeine nk'agobera akiine eky'okukora, mbwenu ohurira okushaasha. Kwonka niinyenda kusiima Ruhanga ahabw'ebintu nka bina. Eky'okubanza n'okusiima famire y'omugurusi ogu omugyenzi, imwe abampuriire abaingi timuramureebire naanye tindamureebire kwonka ku oshoma oku omuntu yaabaire atwaza kikuheereza amatsiko ngu eihanga families zizaarwa aha musingi murungi. Niinyenda kusiima famire y'omugyenzi Kandabahi okuba embibo nungi. Hariho omuti nibagweta omukuri guri Luweero, imwe abarikumanya Buganda, Buremeezi, ku orikuruga Luweero omu tawuni Kakooge. Omukoogi n'omuti murungi munonga, n'obu origwiha omu itaka ryagwo waagutwara omu ry'amabaare nainga eitaka ery'enombe, omukoogi gurugamu. Mbwenu nikimanyisa ngu obuzaarwa bw'omuntu n'oku yaakurize abaana n'oku yaakuziibwe ni nk'omuti gw'omukoogi, nigumerera ahu origuta gwona. Abaana ba Kandabahi barugirwemu ba Bishop, barugirwemu ba Ministers, Barugamu ba memba ba parliament, barugamu abebembezi b'eihanga, barugamu ba generals nka General Takirwa ou turikuziika. Ninkisiimira Ruhanga kandi ninshaba ngu kibe eky'okureeberaho ahabw'okuba nyowe omugurusi ogwo nkamumanya kuruga aha kugamba n'abagurusi abatakiriho nk'omugyenzi Kabunduguza nagamba ngu n'omugurusi Kayangire hati oriho nawe owahitsya emyaka igana. N'omugyenzi Liisi owa Ruhunga nangwa na Andrew Kaguhangire. Andrew Kaguhangire ariho ti mugurusi munonga, ti mutsigazi kwonka Ruhanga akamuha obwengye bw'okubuuza ishe nabw'okugira okumanya. Mbwenu ebimwe n'obumwe niwe yaabinyongyereireho. Mbwenu niinyenda kusiima kukoresa omugisha ogu gw'okutwarwa kwa General Takirwa okusiima famire mpango ey'omugurusi ogu owarugireho ahabw'okuba ku naamuhurire naahurira naashushana na tatenkuru. Tatenkuru omugyenzi Butaseine akaruga Nkore yaataasya Bukiri Rango yaayega orundi rurimi, yaayega okuhinga pamba, yaija Buganda yaayega okuhinga omwani, yaayega okuriisa, kugira orutookye n'ente. Yaija ashoborekyeirwe, yaayombeka amashomero owaitu, yaayombeka amakanisa owaitu. Abo n'abantu abu ndikuheereza ekitiinisa ky'amaani. Enshonga ya kabiri, niinyenda kusiima Purezidenti Museveni munonga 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 okureeba ngu akaheereza orufu rwa Kazoora, Kazoora kiro, yaagamba nawe, yaaguma nawe n'ebyabaireho byona ebi murikumanya. Kandi yaagaruka yaaheereza Kazoora ekitiinisa omu kufa kwe. Mbwenu hati yaagaruka yaaheereza General Takirwa ekitiinisa omu kika ekihango eki eki naagamba. Imwe abarikukimanya ekyo, nimanya ngu nimumanya eki ndikumanyisa. Ruhanga asiimwe okuturekyeraho Purezidenti Museveni okuguma naatugarukanisa, okutuguma naatubumbabumba, okuguma naatwegyesa oku abantu bakora, oku abantu bakwatanisa. Mbwenu ninkimusiimira. Okureeba ngu n'eriizooba yaaguma akwatiriireho n'amahe ga updf ahabw'okuba eki nkireebire omu kanisa, ndeebire ekanisa eijwire amahe amakuru agaahuumwire, amahe amato goona gakwataniise ahari mugyenzi waabo kwonka niimanya ngu nikiruga aha mwebembezi w'eihanga. Ekya kashatu, niinyenda kubasiima imwe Abanyarutooma, Abanyakashari. Hariho enfumu y'Abanyankore ngu ekimunyu kikabugana ekindi kyekoreire omufu. Ekindi kyakibuuza ngu beitu shi iwe togira munywani waawe? Ahabw'enki oheekire omufu wenka? Ekimunyu kye kiheekire omufu kyamugarukamu, kyagigarukamu kigyenzi kyakyo kiti, Manya owaakubaire ankwatsizeho okuheeka omufu n'ogwo ou mpeekire omufu. Mbwenu nikimanyisa nk'oku otaine mukago mutarikukwatanisa nimweziika. Kwonka nyowe okuza Kashari, okuza Rutooma, Bantu mwe niinyenda kubasiimira Ruhanga okukwatanisa kwanyu okutarimu madiini, okutarimu nganda, okutarimu bigombe, ahabw'okuba ezo family zoona eza Rutooma, eza Bwizibwera, eza Kashari zoona nimukwatanisa munonga. Niinyenda kubasiima ahabw'okuba omu kukwatanisa harugamu okusingura ekibi, omu kukwatanisa harimu okuheereza Ruhanga ekitiinisa, omu kukwatanisa nimwo okujunwa kwarugire okwatambiire ebicweka byaitu, families zaitu. Eky'aha muheru, enshonga ya kana, niinyenda ngu niinyenda kusiima again omugyenzi Kazoora okunsigira omutabani Arnold ahabw'okuba Arnold hati ni mutabani wangye. Mbwenu niinyenda kumutuma ngu turarye omu rufu oru afe okunyetera abaana ba Takirwa nshutame nabo. Niinyenda ngu manye eki barikukora mbaheereze omuganda gw'okutandikiraho gwa 10,000,000. Nimbasiima mwena abaija eriizooba abampurira. Ruhanga agume naimwe, Ruhanga aheereze General Takirwa omuntu waarwanirira eihanga akaguma ari principled, akaguma ataine nziro. Ruhanga amuheereze ekihuumuro kirungi, agume ari eky'okureeberaho kyaitu. Ruhanga agume naimwe. Niinye munywani waanyu Odrek Wabwogo. Yebare Arnold. Haza ogyenzire waashusha sho wankora gye. Eh, osire sho esho kuzaara. Kandi ku arikukora omu iraka oshusha oti Kazoora yagaruka. Mbwenu. Nitubakiira n'okushemererwa omu ka omu. Takirwa Francis okuruga omu nsi omu n'omu ka yaitu n'ekintu kituhenzire munonga. Naanye nyenka kinyitsire naagira oburemeezi ahabw'okuba he was not only a cousin, Takirwa was my true brother. So tindigye. Haza obundi kutukuhika aha nk'aha waagira oti ahabw'obusaasi ku naakugira eki naashobya munsaasire kandi okishobya ohurira abantu bacwa emishango kashika naashabire okusaasirwa. Mbwenu ku naakugira eki naashobya munsaasire ahabw'okuba tikyanguhi kutebeekanisa ebi. Ruhanga ankwatse. Yebare munonga Dear Odrek Rwabwogo abaire atwine nyimwabazi omu kanisa mbwenu na hati yaaba naitwe nimwe mwena Mukama asiimwe. Takirwa nooha? Takirwa n'omuzigaba actually ekihikire n'omuzigaba. Abandi mwareebire omu katabo ako ekihandiikiremu nikyo kihikire n'omuzigaba kwonka ou twayetsire omuzigaba. Kandi itwe oruganda orwaitu orw'abazigaba nibo bazigaba nitukomooka Cameroon. Tukaruga Cameroon, abamwe baaza South Africa, abandi baija Central Africa, abamwe baija omu Eastern Africa baaraba Rwanda. Twagumizamu nambwenu hariho emyanya nka Mubari ei muhurira abaishiki baitu nibarahira Mubari gwa Rwihura omuri Tanzania omu. Kwonka abanyabuzaare abandi baatucwekanisa baaza Buganda. Nibo baazaire abakama babiri Junju na Semakokiro. Bwanyima y'okurwana n'okutaikirizana, abamwe baasingwa baija Mpigi, baatuura aho abamwe baagumizamu baaza Ibanda. Abamwe ku baahikire Ibanda baagira ngu titwakigyenda, baaguma aho baabeeta Abatagyenda, nibo baakomookiremu oruganda rw'Abatagwenda. Reero abaagizire ngu itwe twine amaguru ka tugumizemu, baaza Bunyaruguru, nikyo murikureebera hariho ekicweka ekya Bunyaruguru. Nambwenu tata hariho obu yaabaire azayo, akaza Bunyaruguru okwo twineyo abanyabuzaare, omwe nimwijuka akaba nibamweta Rugwanobuta. Kwonka abaarugire Bunyaruguru abandi baagumizamu baija Igara Nyabubaare. Nyabubaare. Ou turikumanya kandi ninsiima Sanyu ahabw'okuba ebimwe tukabicondooza hamwe nambwenu abaraaguma omu ka omu nitwija kugyeraho omwanya. Abanyabuzaare abarikwenda kumanya obukomooko bwanyu hariho eki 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 nateire aha rutambi nitwija kukiteera nimukihurira abaana mukimanye. Ou turi ou twakumanyire eiziina rye ni Kyankore. Kyankore owaazaire Rubiikira akazaara Rwiru, akazaara Kanjinja na Busaasi. Busaasi niwe yaazaire Yakobo Kandabahi owaazaire Muhekyera. Yakobo Kandabahi akazaara abaana baingi baingiho kwonka nawe akaazairwe na banyaanya. Kakwere, Mangada hamwe na Katereza. Katereza niwe yazaire Kikunamo kandi akazaaraho n'ondiijo Esiteri. Esiza Kabuzagira. Kwonka Kakwere niwe oruganda oru nimwija kumuhurira aha rutambi oru orukurugamu aba Dokita Mpairwe n'ahandi. Mbwenu Kandaba yaazaara Esiteri Kirogorogo yaakuratsaho Roza Baruteire, haija Buhiigi Samusooni. Abo boona abaijukuru baabo bari aha. Kyamuteeka, Bushazire Dorotia, haija Mbanga Yoniya, haakurataho Muhekyera Stanley owaabaire Reverand, haija Tata Zablon Kagusha, Hazaho George Bihererahi Murangira, Enos Mirama, Enos Mirama niwe yazaire Chris ogu n'abandi. Hazaho Barondo, Miria Yetware, haija Kaija Barondo niwe yazaire nyoko. Oba nibeeta Eseza Kajwengye. Eseza Kajwengye niwe azaire Miriya ogu. Miriya omu kureeba obukare nabushiisha ishe, nabushisha ishe Rukoza Samwiri. Reero obu okwo oburyo n'obwengye n'okuba ebiragiro akabikomoora ahari nyina. Mbwenu combination y'obukare n'obwengye. So omukazi obu ari aho niwe ogu. Mbwenu haija Ab'oruganda Naume, Kirungu Faith hamwe na Kashangirwe na Kiringa ogu. Hati omu bazaire baitu hatsigaireho Kiringa ogu mwareeba yaheereza statement atakiine maani. Kwonka aba boona hariho hariho eki mukwija kuhurira baraaraara aha barasitsya omwabazyo. Mbwenu hati Takirwa nazaarwa omuheekyera. Niwe mwana w'orukereruka kandi nyowe nawe na the late Dan n'abandi naitwe tubaire turi abakuhererukayo, the last borns. Mbwenu hati nyowe ni celebratinga amagara ga mukuru wangye ahabw'okuba omuri Nyankore Takirwa n'aha myaka ye abaire yabaire ekibaju omu ka yaitu. Tihariho ka, tihariho kyaro, tihariho kanisa n'eihanga abarikubaasa kufeerwa General, to be specific, Major General, reero okagira ngu n'okufeerwa kukye. Ntaaha ningambira abangye oku omu West Ankole n'ensi egi yoona nti hariho okufeerwa n'okufeerwa. Hariho okufeerwa kwonka hariho okufeerwa. Oku n'okufeerwa. Omushaija ogu akaba emanzi yaarwana reero abazigu aba Abashaija okukira munonga nibagamba mpora nibagamba bikye barikushushana n'abaishiki ba Nyakikongoro abaaka ba Nyakikongoro they are loud and strident kwonka abaire natwaza mpora aine obwengye n'obumanzi. Imwe abatarikumanya by'amahe gye Naanye nangwa tindikubyetegyereza kwonka hariho ebi ndikumanya. Omuntu kuza kuhika aha idaara eri, eidaara eri naaba arabire naatandika nka private aba lance corporal akikora gye aba corporal, akikora gye aba sergeant, bamutunguura. Aba Staff Sergeant arugaho aba Warrant Officer Class 2 akikora gye aba Warrant Officer Class 1 akyogaho aba Second Lieutenant akikora gye bamusiima abeera kimwe Lieutenant beitu tumuteerere omu ngaro ku arikuruga ahari Lieutenant aba Captain. Akiriga ahari kaputeni yaaba yaaba ogu aba meja. Yebare Takirwa. Akiba meja w'oburyo aba lefutinanti kano. Ahu ndikugamba hoona akarabaho. Mbwenu tugamba ki? Reero ngu ofeerwe nk'ogwo lefutinanti kano akahikaho yaakora gye. Eihanga ryamusiima yaaba kano. Yebare yebare Takirwa yebare yebare mwene Kanjinja mwene Kandabahi mwene mwene Rwiru yebare Kishaija yebare mwene Kyankore yebare Omuzigaba Kashu ku yaarya arikuba kano baagira ngu Takirwa ka naayenda ekitiinisa ekindi yaaba Brigadier General. We are not burying an ordinary man. I salute you my brother in that casket. Yebare kuba omuzigaba kashu. Brigadier General ku yarugireho n'abo abandi abamwe abazagiire aha nimbasiimira Ruhanga yaaba Major General. Mukama asiimwe. Yaayatsigayo obuntu bubiri okuheza Yuda amadaara goona ag'amahe. Titurikuziika mushaija w'obutoosha. Abe ari ekikaaka omu mutwe, ari ekikaaka omu mubiri, ari ekikaaka omu rukundo. In fact, this man has been philanthropic. Omuntu orikukunda abantu, sometimes we say when someone loves people, we say he has a big heart. Kwonka in philosophy and language, hariho obu turikugira ngu he doesn't, ku akubeera kimwe anthropic yaaba yaaba altruistic, yaagira selfless wish for the well being of others, bagira ngu he has a bleeding heart. Naabeera kimwe, mbwenu osanga omwe naayeyebwa, kwonka agira ata? Ahwera abandi. Omwe ashange enju etakahweire imwe, imwe abaserukare, I salute you. Nkaahenwa ki mukiteekateekaho? Enju okutahwa agiheze ryari shi? Ahari Somalia? Ahari DRC? Hariho obu yaabaire naarinda amagara g'omukuru w'eihanga. Ebindi nyowe hariho hariho obu nkutunga omugisha nkaza omu State House hariho naashutama na President n'omukazi wangye ogwo tukamara edakiika 40 nitugaaniira. N'ebindi n'ebindi tubigamba ebindi n'ebigambwa nda but I know that he knows what he did. Nkahi noki egi nju ei mwatsigamu munyaanya n'abaana be mugiteeraho oburyo. Omushenyi abaire naaguheza ryari? Yaaba ari ekishaija. Takirwa waafa ngamba bingi kwonka murekye mpendere. Niinyenda kusiima UPDF, I repeat, I say it again, I salute you, I thank you, and I want to you to take my hearty, hearty appreciation to His Excellency the President. Of course, through the letters, as protocol dictates, that you take my sincere and our sincere appreciation. We actually are beholden when it comes to appreciating you. And so I thank you. I saw you. I have watched you. The army came around tukabanza kugira like a troop baija aha mbwenu haija abandi bayesheeshaho ku ndikureeba the green here wareeba tent says wareeba ebikugira ki wareeba byona byona these men imwe abanyakashaaro n'abataahi bangye murekye tuteerere UPNDF omu ngaro kandi nkahenwa ki mugumizamu mugumizamu nimumanyana mutyo nimusiima emirimo ya bataahi banyu Mwebare munonga. Ninsiima munyanyazi Sanyu. Nyine banyanyazi. Haza kwakutukorera ebintu tubagye. Sanyu. Sanyu Florence Muhekyera. Yebare kukunda munyanyako, yebare ekikazi. Yebare. I, I thank you dear. Okuba omunyaanya omuntu manya tikiragiro ngu noteekwa oku. Hariho n'orikumureeba okashanga aine nk'akantu nk'oruntu omu mutima. Eh? Sanyu yebare kikazi. Beitu wampurira? Eri n'eiraka rya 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 bashwenkuru na bashwenkuruza I thank you Sanyu kuba nyakikongoro. Okaziika munyaanyako, okareeberera faamu ye, okataho oburyo, okareeberera biiha, okabangira ebi Ruhanga akubaasiise naayebare, ebikuremire akusaasire. Tinkaasiima ngu naaheza kwonka abantu aba. Hannington Kikunamo imuka bakuteerere omu ngaro. Lydia, Lydia Murangira imuka bakuteerere omu ngaro. E- Ebi ndikugamba biri informed. Ah, N'abantu baingi abakoze ebirikutangaza kwonka omushiki ogu Lydia ogwo omukazi omwahura nibagamba Bridget Mbere takumumanya izere namumanya ebiro ebi kwonka ninsiima Ruhanga okumukoresa omurimo ogu mutere omungaro Bridget. Honourable Matembe abandi bateekateeka ngu ogamba kwonka kwonka yebare kutubeera omuhiki w'oburyo imuka bakuteere omungaro kagumeho kagumeho Miria. Haza obu ari aha namanya ngu nyowe tinsiimira muntu busha. Because I'm not like those uncultured politicians that I Ogwo omukazi Honorable Naume Kabasharira Kazoora Aimukye muteere omu ngaro. Yebare munonga. Nimanya ngu ebindi obundi obukazi nibubaasa kutakwikiriza kwonka kazoora kurabeera ryahabeera rira kukikora. Abaana batakirwa nabo bakozire eki barikubaasa despite the challenges and the bottlenecks as you heard his son uh, put it. N'abandi tinkabaga mbwenu tinkabaheza munsaasire nanabagambiire ahabw'okuba bakozire bingi bakozire bingi amaka maingi Moabu abaserukare ab'omu ofiisi ya yatakirwa bodyguards abavugi b'emotoka all those um, Kabogorwa family aba Nduhuura family aba hariho na, na Kamondo Reverend Canon akagyenda yamushabira n'omukazi we ah, abatwereire mwebare munonga munonga abatweire ente abatweire sente ah, mwebare munonga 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 kandi n'abamadiini agandi in fact na, na ninsiima basajja baraba ndebera agira ati tora ah, eh, miliyoni itaano zikuhwera aha rufu basajja baraba we shall we shall thank you bona n'amadiini agandi naki abaizire omu vigils Kampala nkahi owa owa Miria n'omushaija we mwena mwena mwebare munonga munonga hariho abandi ababaire bari aha nanye ekya Kampala nkakirugamu naza aha Tuzaire abaana kandi bakora eby'okutangaaza kwonka Allan, Allan tubikunda oraye arahi? Mukama akuhereze omugisha kishaija. Eh, mbe nteekateeka tu are. Yebare imutse omukono abantu bakureebe. Ogwo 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 omwana n'omutabani uh, wa munyanya kwonka Allan yebare kishaija. Obukaaka tiburi mubiri kwonka ori ohuriire. Ori ohuriire Fred Mutungi eh? Fred Mutungi yebare baine baine Kazoora arahi baine n'abandi tinkabagamba na n'ogwo omutsigazi Arnold owa sacco sacco yangye ya West Ankole eh, natangaza abakuru abahura abaruga West Ankole n'abakristaayo mwimukye mwimukye abundi abakuba bari aha waruga West Ankole de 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 abahure boona bari aha abamwe bose aha Kandi tibarikwija ngu ngu naruga aha nabaronda babura mbaihe omu ofiisi ezi eh, kwonka baija ahabwa rukundo. Mwebare munonga. Mbwenu hati Takirwa Iroko, Iroko Takirwa, Iroko Takirwa Waafa torigaruka kuba naitwe ku oraabe obaire omushaija toriba kifeera irooko ogyende ebi otabaasize Ruhanga akusaasire nitushaba emanzi tebura mishare tihariho ori pafekiti nshaba ngu Ruhanga arinde eka yaawe atebeekanise ebyawe ebyangye byagarukira aho. Mukama waitu agume naimwe. Webare munonga Bishop. Bishop oikirize abagira eki bayega omu speech yaawe bakuteerere omu ngaro ahabw'okugamba gye n'okwegyesa n'obu oraabe waaba ori omu mbeera z'obusaasi. Hati ntakeesire mutaahi wangye munyikirize ntemu ekitiinisa MP elect. Captain JB Tumusiime Bamuturaki yashohoraho kwonka twamureeba nawe barikwija. Twine aha mukuru w'entebe ya kataano ow'ekitiinisa Kururagire Eugene twashemererwa okukureeba. Twatunga omugisha kuba aha na ba commissioners ba LDC, ba LDCs babiri kandi n'abanywani. Ow'ekitiinisa Fred Bamwine na n'ow'ekitiinisa James Tweheyo. Yes, Fred, we are grateful, and James Tweheyo, we are very grateful to, to have you here. Twine aha omwana waitu w'ekyanga eki, w'ekyaro eki, kamanda wa traffic omu ihanga ryona, Norman Musinga, aho oshutami yemerera, nitukukunda kandi twashemererwa okusiiba naiwe aha. Twine aha Senior Presidential Advisor, Mister Tandekwire, nitukukunda munonga kandi webare ebi orikukorera eihanga eri. Twine aha ow'ekitiinisa Commissioner wa RDC wa Western Region, Afande Mwesigye Fred, arayatahamu, twashemererwa munonga okukureeba Afande, we are very grateful for your physical presence. Omuzindaaro ogu ninguheereza Michael MC Afande Tabaro. Webare munonga my lord bishop tumuhereze engaro ogundi omurundi engaro z'amaani munonga. My lord bishop washororonza amadaara g'amahe nateekateeka okabaasize kuba owabaire niiwe hati ori nka general kuri ogizire ngu okaza omu mahe. My lord bishop yebare munonga. Mbwenu abantu ba Rutooma UPDF yoona eri aha, kwonka munyikirize I first go through the condolences messages we are getting from different areas. Karya family kuruga Fort Portal yashaasha naitwe kandi yareeta condolence ya million emwe. Kandi kuruga omu Human Resource, Brigadier General Edward Ronald Mutawe yasayininga condolence message kuruga omu UPDF Human Resource Land Forces kandi n'amaziika ga million emwe emitwaro 63. Twineho guruupu ya ba Sergeant Majors, aba n'abarikukwatikana n'emicwe y'abantu aha Land Forces, baareeta emitwaro 60 beebembirwe Warrant Officer Class One Bekunda Denis. We have a condolence message from Somalia, from the Ugandan contingent commander, Brigadier General Jackson Kayanja, kandi nawe yashasha n'eka egi kandi yayohereza miliyoni emwe z'amaziika. Munyikirize abantu ba Rutooma ntakeesire bakama bangye bamwe, ninza kubeeta omu bicweka bishatu. The first one niija kweta representative wa IGP ku turahikeyo aije atushomere message erikuruga omu police. Niija kweta representative wa CDF ku turikuza kuhikayo kandi nawe naija kushoma obutumwa kuruga omu UPDF. Niija kushembayo n'owajwekyera minisita kandi yaija omu kiti nka omujwekyerwa wa gavumenti nawe naija kutuha message then tuhendere. Kwonka ntakabeesire munyikirize mbereke family ya UPDF eri aha. UPDF fraternity today turi omu bicweka bishatu kwonka turi omu kicweka kimwe. The first category twine abu turikweta ba pall bearers. Aba bari aha idaara ry'omugyenzi kandi nibo barikuba baine obujunaanizibwa bw'okumushendekyeza mpaka aha nju ye y'obutuura. Munyikirize mbanjurireho bamwe abari aha. Major General William Don Nabasa ari aha, is a pall bearer. Twineho the acting Major General Joseph Musoke Semwanga, kandi ogwe ni Deputy Commander wa Land Forces, nawe ari aha. Munyikirize, I will keep mixing for the interests of the people on the ground. We have Brigadier General Joseph Balikudembe. We have Brigadier General Julius Biryabarema. We have Brigadier General Freeman Mugabe. We have Brigadier General Roland Kajenyi. Brigadier General Kenneth Muhire. Kandi na Kano Henry Serugo. Tinkwija kuza omu madaara gaabo ahabw'okuba naaza omu madaara turikwija kuruga aha. Kandi twija tugira ba sword bearers abo basitama omu katente aha aha rubaju rwa casket. Twine Kano James Barigye Rukundo. We have Kano Emmanuel Ayuk Ewama, Kano Robert Ngabirano, Kano John Sialeta, Kano William Kakuru Mpaka, and lastly, Kano Stephen Malinga. Munyikirize ngaruke aha bakama bitu aba UPDF abasitama omu tenti, kandi those who may not speak the local language, we thank you for coming to see off our colleague, General Takirwa, and of course, your best friend. You've worked with him at various levels in various missions over the country. Twatungaho omujwekyegwa wa CDF, the representative of Chief of Defense Forces, and is the Deputy Chief of Defense Forces, Lieutenant General Sam Okiding. Thank you for coming. We have Lieutenant General Muhanga Kayanja, is the Commander Land Forces. We have Lieutenant General James Mujira, is the Managing Director, National Enterprise Corporation. We have the Permanent Secretary, Internal Affairs, Lieutenant General Joseph Musanyufu, and the representative of the Minister. We have Major General Simbwa Justus from the Air Forces. We have Major General Henry Ndarubwine Masko, the Joint Staff Political Commissar. We have the acting, we have the Assistant Inspector General of Police, Major General Christopher Damrira. Thank you for coming. We have Major General Don Navasa, I've already introduced you. We have Major General Moses Rwakitarate, the Commander of Vital Assets and the close friend. We have Major General Joseph Semwanga, I've already introduced you. We have Major General William Winomugisha, Major General Sabit Muzei. Engaro mwatera nyingi noshobora nimumanya n'omuntu wanyu. Eh, mwebare n'abandi nabo mubamanye. We have Major General Goa Kasita kandi ogwo ni Director wa Immigration. Eh, nawe mwamumanya. We have Major General Paul Muhanguzi kandi ogwe eh, ogwe ni Division Commander wa Second Division. We have Major General Kasigazi G. Kasigazi yebare kwija. We have Major General retired Gavas Mujenyi yebare kwija. We have Major General Keith Katungi yebare kwija okushendekyeza omugyenzi. Kandi twineho Major General Richard Otto. You are most welcome, is the Chief of Defense Intelligence and Security. We have Brigadier General Jess Katamunanwire, Human Resource Management, Uganda Police. Brigadier General Wycliffe Keita, Jess Tradok. Brigadier General Geoffrey Karugaba, oyo ni Defense Advisor witu omu United Kingdom. Abo boona ni banywani b'omugyenzi abari aha. Brigadier General Peter Ankunda Nabasa. Brigadier General Freeman Mugabe nawe ari aha. Abo ni banywani be abatwire nakora nabo kandi tinkubaasa kwikirizibwa kuruga aha abantu ba Rutooma ntabanjurire abantu aba. Twine Brigadier General Ephraim Mugabe Mugume ari aha, Brigadier General Mutawe, Brigadier General Chris Bagoza, Chief of Staff Land Forces, Brigadier General retired Sam Kakuru. We have Major General retired Wills Byarugaba. Kandi twineyo ekyo nakikora nkigyendereire orikutuheereza emirimo mukama witu Major General Kinarwa, Joint Staff Human Resource Management. Nawe ari aha niwe arikutuha emirimo atiita abamaye boona basitama okwe yasayininga akatabo kawe nyenkyakare nibakureeba Rutooma. Twineyo Brigadier General Godfrey Grover, twagira Brigadier General Charles Asingura, twagira Brigadier General David Chaze, retired. You can see most of his friends are from all over the country. By the mere reading of their names, we can tell where they come from. Brigadier General retired Fred Karara, Brigadier General Geoffrey Karugaba, Brigadier General Flavia Byekwaso. Then we have Brigadier General Mujuni. You know him, Mref. Hey. Twagira Brigadier General Joseph Balikudembe, I've already introduced you. Brigadier General, Acting Brigadier General James Kasure is the second in command of the 2nd Infantry Division. As I come to the end, we have the RPC, Senior Superintendent of Police, Alfred Bagambachi, Brigadier General Richard Karemire, Joint Staff, Former Education, Sports and Culture, Assistant Inspector General Police David Waswa, Director Counterterrorism, we have Brigadier General Retired Wilson Muhabuzi, Brigadier General John Tumwebaze, Brigadier General Aaron Changungu, Brigadier General Bahwez, Brigadier General Ronald Kajenyi, Brigadier General Godard Businje, and Brigadier General Jeff Mukasa. I cannot tubateere engaro z'amaani kwija aha okushendekyeza munywani waitu. Tinkubaasa kushoma buri omwe. Bakama bangye munyikirize abasigarayo mwena aba UPDF abari omu active service n'abo aba retiringire mwemerere abantu ba Rutooma babareebe. I request you stand up all the other UPDF right from the rank of a colonel to a private and all those who have retired and I'm unable to read your name. I request you stand up for the people of Rutooma to recognize your friendship with the late. Mwebare munonga. Kandi nyowe amaziina nibanyeta Major Kiconco Tabaro ikamwahuma. Mwashomererwa? Mwebare munonga. Munyikirize hati we dive in for the remarks, speeches. From the security side, we have three. One is from the representative of the Inspector General of Police, which will be followed by the representative of the Chief of Defense Forces, and then the representative of government. Allow me to invite the representative of the Inspector General of Police, Oije Ogambeho n'abantu. You are most, most welcome. Abandi mwabatera omu ngaro, nyowe timwanterera. Mwebare munonga. The bereaved family of the late Major General Francis Takirwa, my lord, the bishops of Western Ankole and Northern Ankole, the honorable members of parliament here present, the RDCs here present, Deputy CDF, service chiefs, generals, the local authority leadership, senior UPDF and other forces present here, the people of Kashari and Ruharo, good afternoon. My name is AIGP David Waswa Sengendo, the Director of Counterterrorism Uganda Police Force, and I'm here to represent the IGP, who has sent his condolence message to you to console with you, and I have it here, I will read it verbatim. The bereaved family of the late Major General Francis Takirwa, condolence message. Uganda Police Force learned with profound sadness the untimely death of Major General Francis Takirwa that occurred on the 7th of February 2006. On behalf of the Uganda Police Force and on my own behalf, I extend our deepest sympathies to the family, the UPDF fraternity, and the country at large. Major General Francis Takirwa was a distinguished patriot and a gallant soldier who dedicated over 3 decades of his life, of his selfless service to the security of our country and the region. Has left an indelible mark that will be missed by all of us in sister security forces, and we are here to celebrate his legacy. We offer our prayers for comfort to the family and stand in solidarity with you, our brothers and sisters in the UPDF during this trying moment. Uganda Police Force extends a contribution of 5 million shillings towards the burial expenses. May his soul rest in eternal peace. Signed, Byakagaba Abbas, the Inspector General of Police. End of message. On my behalf, personal, I want to thank the UPDF family for honoring General Takirwa in this manner. Thank you so much. I want to know where to give the condolence. You'll guide me. Thank you very much. The representative of the Inspector General of Police. May I take the honor to invite the representative of the Chief of Defense Forces, the Deputy Chief of Defense Forces, Lieutenant General Sam Okiding, to deliver the message from the Chief of Defense Forces. Thank you. The church and the entire clergy, the bereaved family, and all the mourners in your various capacities, I greet you in the name of the Lord. I'm Lieutenant General Sam Okiding, the Deputy Chief of Defense Forces and the Inspector General. First and foremost, I would like to thank God for this day. This is a very difficult time to speak, but always we are liberated by His word. In the Bible, for us, the Christians, there is this book of Ecclesiastes, chapter 3, verse 1. The versions differ, but the one I have reads as follows. Everything which happens in this world happens at a time God chooses. So here we have three key words. Everything. God did not say certain things. No, he said everything. Then time. And then finally, God's choice. We can cry during this kind of moment. We can weep. We can ask questions. Why? How? Why now? Why? It shouldn't be for us. Those kind of questions normally come. But that is scripture explains better why we gather here. Before I read the report from the Chief of Defense Forces, I would like to say, to mention about three things. Major General Francis Takirwa has been with us for the last 40 years. We grew together, we trained together, we fought together. We were in a cadet school together, Intake 01. If you are there, you can stand up and wave. Where are they? Yeah, those are the members. And Takirwa used to give us hard time, especially when it came to Ninyetwa Amos Ntegyereize okuruga Kakamba, Bukanga, Isingiro disiturikiti. Niinyendeza abashaija n'abakazi Valentines enungi. Abazaire bangye abarikunzaara, Omwami Medard Ntegyereize n'omuhwezi we, omukazi we Jenesta Ntegyereize, naimwe nimbendeza Valentines enungi kandi ey'obusinguzi. Ahakuba tinkaabeebwa, naimwe mwanteire omu nsi omu, nantabendiize Valentines enungi, tihaine ndiijo oragibendeze. Mbwenu nimbendeza Valentines enungi, mwebare rukundo egyo ei mwatandikaniise nimurondana kandi na hati ei mwiniire abaana baanyu na munonga ei mwiniire omwana nyowe. Mazima ninsiima ahabwa rukundo yaanyu ei mwanyorekire kandi na hati ei mukiriyo nimunyereka. Kandi naimwe mwena abareebi ba Tayari West nimbendeza Valentine's enungi. Sindika akavidiyo aha namba yaitu eya WhatsApp, nooti 76 3 3 3. Rongoora rukundo eyaakukurize aha Tayari West TV. Ebi byona bishagikirwe Wonders Beauty Products, Red Star Wines ahamwe na Acacia Lodges. Eiraka ryaitu, eiraka ryaitu, Tayari West. Mukyara. Wangi mwami. Akahoho akararuga okwe ku karansonasona ngu nyije naabe naiwe. Ei, hati turakozesa sabundi za Wanders. It is okay, ndeebire wanyirira n'abaana batakyeyagura. Ka Mbanjurire esabuuni za Wonders ezirimu ebirungo by'omuhendo okuhuumura gye n'okukuhwera okumaraho oburwaire bw'omubiri okananuka okanyirira. Aba Wonders baine Wonders Medicated Soap nerwanisa obukooko aha mubiri, baine Wonders Herbal Soap eby'okweyaguza orugusyo wacha wewe, baine Wonders Baby Soap egi nerinda gye emibiri y'abaana egikwata mememe. Aba Wonders baine Wonders Black Soap okucenca oburofa omu mubiri okasigara orabobeera. Aba hoteeri na guest houses mutwarire abagyenyi banyu Wonders Guest Soap eine akahooho karungi. Esabuuni za Wonders ziri omu maduuka goona omu ihanga omu retail na wholesale zikakakasibwa na UNBS ab'eby'omutindo. Abarikwenda omu bwingi teera esimu noti 3 8 3 3 3 3 5 5 5. Gura hati! Wonders. Always wonderful. Yegurira Zuku TV decoder na satellite dish eriizooba aha kabeeyi kakye 8900 zonka kandi Zuku decoder aha 4,000 n'ekicweka zonka reero oshemererwe obwo orikwereebera channels nungi nka series, ez'abaana, music, amahurire aga local hamwe n'agaheeru y'eihanga n'ezindi nyingi. Yereebere Zuku Smart aha 10,200 zonka, Zuku Smart Plus aha 1600, Zuku Classic aha 2,605, Zuku Premium aha 3,605, yegaite aha Zuku eriizooba buzima oshemererwe. Omu Krisimasi egi Rushere Sacco yaakureetera eky'omutaano. Hangura ebirabo nyamwingi omu hururu yaitu eya Obugaiga Bwawe omu Sacco n'Emigabo. Okuhangura, gura emigabo ikumi n'okukiraho ohangure ebirabo by'ahonaaho kandi otaahe omu kazaano ak'okuhangura ebirabo nyamwingi. Manya emigabo eri omuri za gureedi. Gureedi y'okubanza n'emigabo ikumi kuhika ahari 50, gureedi ya kabiri n'emigabo 51 okuhika ahari igana kandi gureedi ya kashatu n'emigabo igana n'okweyongyerayo. Ijuka ngu ahu okukoma kugura emigabo n'emigabo. N'emigisha yaawe y'okuhangura nikwo eraayeyongyere. Mbwenu kwenda kumanya ebirikukira aho, teera esimu eya ziro mushanju itaano emwe ziro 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 mukaaga mwenda emwe nari otaahire ofiisi zaitu enkuru omuri Rushere Town Council nari omu mataagi gaitu goona agakuri haihi nka Nyakasharara, Nyamambo, Sanga, Kyera Sembabule, omu Kageeti, Rwemikoma, Kinoni, Kyegegwa hamwe na Kyeibuuza. Rushere Sacco, obuheereza burungi bwa boona. Representing UPDF from 2016 to 2021. Joint Staff Formal Education, Sports and Culture 2019. Division Commander, Second Div, 2022. And later on, Deputy Commander Land Forces, 2022. You can see, but what is again interesting here, in 2022, I'm the one who handed over that office to him. What I was telling you, we have been growing together. Now, family matters, according to our records, the late Major General Francis Takirwa is survived by a widow, Mrs. Bridget Amza. Aumza. Don't worry about the pronunciation. Eh, but it's Aumuza and 5 children, as indicated below. Mugumya Benjamin, a son. Bahumbize Johan, Jonan, daughter. Then we have Florence Diamhaki, daughter. Then we have Laura Businge, daughter, and Francis Nue, son. His primary next of kin is Mrs. Sanyu, his sister, and his secondary next of kin is Mrs. Bridget Ahamza, his wife. The family of the deceased comrade is entitled to survival benefits, the process of which will be explained to the beneficiaries after the burial ceremony. Uganda People's Defense Forces as an institution, in addition to footing all burial expenses, has contributed a sum of Uganda shillings, 5 million, to support the bereaved family. May Almighty God rest his soul in eternal peace. Muhoozi Kainerugaba, CGSC, US, ENSP, RSA, General Chief of Defense Forces, and Senior Presidential Advisor for Special Operations. Yes. Where is it? I have been advised that the condolence we shall hand over to the bishop. We shall hand over to Bishop Johnson Twinomujuni, and that is the position the family has agreed. Secondly, Twesigye, where are you? Lieutenant Colonel Genza. Secondly, as I'd already told you, the intake, cadet intake of Major General Francis, the intake mates have made a humble contribution of 6,670,000. Now, this condolence we're going to hand over to my Lord Bishop Johnson. May God bless you. Thank you. Oh, thank you very much, Deputy Chief of Defense Forces. We have also received the contribution of 5 million shillings from Commander Land Forces, Lieutenant General Muhanga Kayanja. And the money goes to the bishop as a representative of the family. May I call upon the doctor, Munyikirize nyete doctor wa UPDF. Thank you, sir. Thank you, thank you very much. Let me munyikize nyete doctor wa UPDF aije atushomere medical report takesire omwebembezi wa government kugira eki yagamba. Speeches twazikora konka abantu ba Rutoma nibenda bahurire ekiri kuruga omu kanwa ka doctor. Doctor, thank you. UPDF fraternity twebembirwe Deputy CDF na all officers n'abandi bona under the UPDF, abami ninga religious leaders bebembirwe ba Bishop bitu from West Ankole and North Ankole, abami ba government okuruga na neza hansi, abami bagenzi bitu security forces okuruga mu Uganda Police Force na Uganda Prisons, abantu ba family, abanyabuzare, abatahi, abanyamukago na mwena abija kutwasa okuzika General witu N'obaire ndabakora nti musiibire gye kwonka ahabw'embeera ei turimu mazima tikikakora makuru munonga. Amaziina Lieutenant Dokita Erias Byamukama, ndi omushaho okuruga omu UPDF kwonka ninkorera omu nkambi eya kabiri ahari Makenke. Ndi hanu okuha ripooti okuruga omu UPDF Medical Services aha bugwire bwa General waitu owaturugireho. Naitwe nk'abashaho abaingi ababaire baramukoraho batari hanu kwonka abakyabaija naanye waabaasa kubajwekyera twine okushasha munonga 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 okurugaho General waitu n'ou tugyerizeho kihango kwonka naitwe nk'aba UPDF abakyari hansi ninga aba batandika abaire eri eky'okureeberaho ky'amaani munonga munonga so twafeerwa munonga. Munyikirize juba mbarabye mu bibaire nibigyenda omu maisho. Na General waitu. General abaire ainemu oburwaire obwa diabetes ninga shi ei turamanya nka shukaari kandi ainemu n'oburwaire obu turamanya nka hypertension ninga pressure mu rurimi orwa buriijo. Pressure na shukaari n'oburwaire butaboneire munonga burashiisha buri kicweka ky'omubiri. Ensigo, omutima, obwonko. Yaayamara nabwo obwire kandi ari aha mubazi gw'obugwire obu, kwonka ekibi kyabwe munonga n'eky'okushiisha obwonko. Obwonko bw'omuntu nibwe burakontrolinga omubiri gwona. Nk'oku orikuba oine amashanyarazi, oine meter box. So buri mashanyarazi goona agaraza omu kisiika, omu kishengye, omu kinaabiro, omu compound nimwo gakuruga. So ag'obwonko bwaitu nk'abantu garuga nkahe? Omu mutwe. Haza endwara ezo pressure na shukaari birashiisha obwonko. General waitu akatungaho attack ari omuka yakorapusinga nangwa tikyamanywa juba kwonka baija bakimanya hawaho eshaaha zawaho mbwenu kwonka bamwirukanzya bamutwara omu irwariro bakamubanza bombo ninga General Military Hospital bareeba ngu nebaasa obuteemariirira bamwirukanza bamutwara Nakasero ahi bakoreire buri kimwe kwonka ari Nakasero bakashanga pressure ye ekaba yatemba munonga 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 yarenga mbwenu. Na shukaari bashanga yatemba munonga byamureetera okugira eki bareeta stroke. Stroke obubi bwayo ninga eki ndabaasa kweta severity kirarugiirira aha kicweka ky'omutwe eki yaateera ninga eki yaashiisha. Abamwe mureebera abaine stroke oshanga orubaju rumwe rufiire rw'omunwa, orubaju rumwe rw'omukono rufiire, ninga okuguru kumwe kufiire, ninga afiire emikono amaguru nigakora. Kwonka stroke ei General waitu yaatungire ekaba erengaine, yaashishikara ekicweka kyaife n'ekicweka ky'oruguru. Ekicweka ky'oruguru turamanya ngu nikyo kirimu omutima, nikyo kirimu ebihaha, kandi turamanya ngu otaine ebyo mpaho tokagira ota? Abashaho baakora buri kyona ekyabaasikire, baamuta aha byoma. Nangwa ekindi eki naayebwa kugamba, puresha erazimbya omutima. So puresha yaazimbya omutima, hariho obwire yaatemba munonga obu gutarabaasa kuteera gye shagama ngu ehike omu bwonko nainga omu bicweka ebindi. So nibyo bireetaga ki? Stroke. Shukaari eriita emisi. Nk'oku orikuba oine payipu y'amaizi, Yaaguma neerabwamu amaizi akaguma arazaho omusheenyi, erahitsya obwire ebe clogged, naakozesa ekyo kigambo, tinkamanya ekigambo ky'orunyankore nainga orukiga eki noobaasa kukozesa, ezibikire. So shukaari eratuma emizi ya emisi yaazibikira, pressure etuma omusi omutima gwazimba, kwonka n'emisi nayo e- ereke kuba kutambura gye mbwenu ebe nk'oruku. So akantu kakye kara karaguhenda. So general waitu ekintu nk'ekyo nikyo kyahikireho mu misi emwe eratwara eshagama omu bwonko yashishikara hagira ebicweka by'obwonko ebyafa. Ebyo bicweka mu rurimi rw'orushaho turabyeta biri mu base of the brain ninga the pontine areas. Ebyo bicweka nibyo birakontrolinga kwitsya, nibyo birakontrolinga na n'okuteera kw'omutima. Kwonka ekitushaashire munonga, mu kugyezaho Nakasero yaakora byona byona, akaba yaayorekire signs z'oku z'okuimpuruvinga, z'okuba gye, nangwa baija baamwiha Nakasero Hariho saviisi ezaabaire zireetengwa kwonka ziri aha UPDF National Referral Hospital Mbuya. So baamwiha Nakasero baamutwara nkahe? Mbuya. Embeera yaija yaaba kubi habw'ebicweka ebyo kushishikara ebirakontrolinga omutima n'ebihaha, akaba atakaabaasa kuba transported mu rugyendo ruraingwa ngu omutransportinge nka India ngu ninga nkahe, akaba atakaabaasa kuhikayo. So byona ebyaba biine kukorwa bikaba biine kukorwa omu bwire obwe bukye. Kwonka nk'oku General yaatugambiire, Twabaasa kutunga akaire k'okugira ngu nangwa tumutwareho yaaba ni Kenya yaaba ni nkahe ahabw'okugira ngu embeera ekaba eri mbi nk'oku naabagira nti ekicweka ekyasiisikaire kikaba kirakontrolinga vital organs okwitsya n'omutima. So General atyo nikwo yaatugyenzire ahasyo. Nitushaasha munonga ngu tarabakize kuruga muri egyo ataaka kandi nitugumya famire zeye zoona UPDF, famire ei arikurugamu ei arikuzaarwamu abataahi n'abaha kyaro tugire ngu Mukama abagumye kandi Mukama abarinde. General waitu Mukama amuheereze ekihuumuro kirungi. Ego webare Dokita Erias. Munyikirize nyete omujwekyerwa wa gavumenti kandi omujwekyerwa wa minisita aije ahe obutumwa kuruga omu gavumenti then tugaruke omu kanisa tuzeyo omu church. Ningira ngu kishemereire twamwakiira n'engaro mpango nyingi omu kitiinisa kye kandi ahabwa gavumenti nungi ei arikuheereza. My Lord Bishop, the church, the family of, of, of my brother, Major General Francis Takirwa, honorable members of parliament, senior government leaders, UPDF generals and senior officers, friends, and fellow mourners. Amazina ganje ndi Lieutenant General Joseph Musanyufu. Ninkora nka Permanent Secretary, Ministry of Internal Affairs. Minister General David Muhoozi yampa message ye, niyo ndaze ngu ngibashomere. Kwonka ntakagishomire niinyenda kubanza nk'okugamba ngu Major General Francis Nya, eh, Takirwa ni mugyenzi wangye, is a colleague. We joined the army around the same time. Like the deputy CDF said, we were the same cohort, we have grown together, and we have served together. So I would be here to escort my colleague and friend. Konka bantumire nka minisita nk'oku yantuma munyikirize nsome message ye nk'oku eri ntakagijwanzya. I request to read the minister's message as is to all of us. Condolence message for the family of the late Major General Francis Takirwa. To hold. Condolence to the family, the UPDF, government, and the country for this big loss. Loss is measured by life worth, by life's worth, but also by impact. Every human Every human is precious to the extent of the basic fact of life of humanity. But beyond that, we each have our individual attributes and how we apply our human life while we live. Takirwa falls in the exceptional category of people who lived his life with positive effect and impact. As living organisms, we come and ultimately we must go. The difference is when and how. From a human perspective, the question that is always asked is, what has he or she left behind? Yasiga ki? This question is mostly to do with physical life and its endurance through others, meaning wife, kids, and the rest. Yasiga omukazi n'akaana nari n'abaana haza yasiga omwojo yasiga abaishiki bonka or even more coldly n'encwekye tiyasiga abaana etc. But gladly, from the physical point of view, General Francis Takirwa yasiga abaana, yasiga omukazi, yasiga n'eka. But most importantly, Takirwa yasiga ekirari ky'ebyakozire omu magara gye ebiragumeho nubwo araabe yarugaho physically. So he is immortalized by his durable impact on his immediate family, his comrades, the entire UPDF, government, country at large, and friends from far and wide. I therefore extend my heartfelt condolences to you for the loss of a fine human being, husband, father, uncle, cousin, son, a friend, a soldier, an officer, a gentleman, and a general. In the same vein, I would like to thank God for his impactful life and his monumental contribution as one of the country's finest warriors. We do commend and salute him and celebrate him. He will be indeed greatly missed. My personal account with General Takirwa. I first met General Takirwa at cadet school in 1988 at School of Infantry, Jinja. We formed the first large and longest homegrown officer cadet cohort of the National Resistance Army, drawn from within the ranks, that is, the serving soldiers. The NRA had expanded quickly and needed to match its numerical strength with an appropriate corps of officers. In 1987, we had a shorter, smaller intake of officers trained at Jinja and others in Nigeria and Munduli in Tanzania. But the need was bigger. Therefore, they selected soldiers from units, about 450 of us, and took them to the School of Infantry in Jinja in 1988. Among these was Takirwa, myself, that is General David Muhoozi, and others like General Mubarak Muganga, the CDF of RDF, Lieutenant General Joseph Musanyufu, Lieutenant General Okiding, Major General Kagoro, Major General D. Kolum, who were later joined by Major General Kasita Goa, Brigadiers Bagonza, Okolong, Bossa, Solomon Amanya, and others. I want to ask that if there are any Thank you. We started the course run by Tanzanians at the beginning of 1988 and completed on April 21st, 1989, when we were commissioned as second lieutenants, and only 263 out of the original 450 finished. Many failed or were discontinued from the course. After that training, we were deployed to different units, but kept our bond for life. We again met at Munduli in Tanzania 10 years later as young captains to train as company commanders. This is when Takirwa earned himself the name Attrition Commander. Warfare and and how it is conducted evolves because of many influences and innovations, including technology. You can now see the effect of drones as an example. In olden times, it was mainly wars of attrition, destruction of everything in your way, including the enemy and his facilities. Then, maneuver warfare was conceived and emphasized, targeting the enemy's means to make war, his center of gravity, his critical enablers and critical vulnerabilities. Now, General Takirwa was fond of teasing colleagues during exercises. Depending on how you, as you engage the enemy, he would call you attrition commander. If you incurred losses or minimum losses, but defeated the enemy with minimal destruction, he would call you maneuver commander. That was Takirwa, and his lighter humorous side. He was very humorous, and he was aberrantly endowed with that. And we called Takirwa Maneuver Commander. We celebrate Major General Francis Takirwa, the giant in very many aspects. A good and fine human being. Large heart, selfless, amiable, calm and collected, disciplined and respectful to superiors, colleagues, and subordinates. Dependable and fiercely loyal to family, Commander-in-Chief, UPDF, and friends. Courageous, a commander and distinguished leader, infectiously jolly and humorous, and finally, a soldier's soldier. I want to thank the president for seeing Takirwa. I want to thank His Excellency the President for seeing Takirwa and his family for bringing forth a son that is visible enough because of his worth to be seen and tasked variously by the commander in chief through various assignments that he held. We thank his rich family lineage and their big contribution to the country in various ways. Their father, shepherd of many souls. Our Bishop Johnson Twinomujuni, same line. Takirwa, the warrior. John Kazora, another distinguished officer of the NRA. Honorable Miria and Barnabas. Please play our common song, kazi ulionituma nimalize. That signifies the distinguished service of Major General Francis Takirwa and accomplishments of his earthly work as a fine soldier and human General Minister of State for Internal Affairs. I thank you. Ndi abasirikare bateera omu ngaro, naitwe nitubaasa kuteera omu ngaro ahari ekyo. Yes. Basebo na banyabo, emizindaro twaza kugigarura ekanisa nk'oku egumire etwebembiire, egumizemu etwebembere. Bitumanyise kegingwa ba Ebo Sacco batohereza emitwaro 50 kandi nibeba batwakirire ekanisa. Konka utakabahire nyakire MP rect, yes, na namwanjwire konka yatariho wekitiinisa JB, reba ngugo ryaruguru atubireho tumuterere engaro z'omugisha. Twinaha wekitiinisa konka utakabahire nyakire MP rect, yes, na namwanjwire konka yatariho wekitiinisa JB, reba ngugo ryaruguru atubireho tumuterere engaro z'omugisha. Twinaha wekitiinisa Loida Muhimbura, gamba nojurota nokora na waryaho okuterera omu ngaro mwebare kwija kukwasa ekeegi to you Reverend Zagenda the church. Nanye kambashabe muterero w'ishimwe Patrick omu ngaro ahakuba yatutwaragiye. Bari munonga Reverend. Kandi omurungo nigwo gumwe katusiime Major Weraka guverinoma y'omushweka eki ekya UPDF nawe muterera omu ngaro. Ekyahamuheru katwakire muriso wiso kandi archdeacon asitware n'omushweka eki yabatuhirusa tukore sibo twakityaha mwene kine kyawe. Ahabw'obucureezi bwa twena buri omwe ayeterera omu ngaro, teeka emikono yaawe ahaiguru y'omutwe gwawe tugaruke tuterere Ruhanga omu ngaro ahabw'eki yaatukorera aha aha izooba eri ery'amazi. Mwebare ba MCs okutwebembera gye mukuru ogu, my lord bishops, maama Dokita Alice Mwesigwa. Omuhandiiki w'obureeberezi, baakidikoni bagyenzi bangye, UPDF, abantu ba Ruhanga mwena abateeranire aha, Mukama asiimwe. Munkwatse tusiime Ruhanga tumuteerere omu ngaro munonga ahabw'ekicweka kihango eki yatwebemberamu kandi n'okutuheereza ensya nungi, eiguru ryaryarutinatiinisa kwonka yaatukwatiraho. Ka tugarukye tumuteerere omu ngaro munonga munonga munonga. Ndi Venerable Ruvuranda Canon Stephen Turyasingura, ndi Archidiikoni ahabwa Rutooma Archidiikonare kandi omu bureeberezi obu obwa Nkore. Nintwara omugisha gw'okwakira. Kwonka yaatukwatiraho. Ka tugarukye tumuteerere omu ngaro munonga munonga munonga. Ndi Venerable Ruvuranda Canon Stephen Turyasingura. Ndi Archidiikoni ahabwa Rutooma Archidiikonare kandi omu bureeberezi obu obwa Nkore. Nintwara omugisha gw'okubakiira mwena n'okubatabarutsya emihanda n'okusiima Ruhanga owaabareeta. Mbwenu mwikirize nk'oku eihanga ryona riri aha kandi n'amareeberezi gatari gamwe na gamwe agaateeranire aha, nyakiire DS kandi Registrar w'obureeberezi bwa Nkore aije aha atwakiire kandi atwimukize omugambi w'ekigambo. Mukama waitu asiimwe. Oti, Tendereza Yesu, ori mwana gw'endiga, Yesu. Hati, eiziina ryangye ndi Edson Abaasa, ndi omuhandiiki w'obureeberezi ahabw'embabazi za Ruhanga. Twaza kutondoora ebyaitu nk'oku naareeba nibatondoora aba UPDF, naitwe nibibaasa kuba biraingwa munonga. Naitwe. Kwija okukwatsa eka egi kandi erimu na n'omureeberezi. Nshaba abaheereza ba Ruhanga in general nk'oku twija, abaahore, ababuurizi, twena turi abaheereza b'eishe-emwe. Mwemerere tuhuubeho tutendereze, tusiime Ruhanga ahabw'okutwikiriza kwija okukwatsa eka egi kandi erimu na n'omureeberezi na maaweitwe nk'oku baabaatwakiire, reero tube nikwo twayemurika tutyo omu maisho ga Ruhanga. Gute? Tendereza Yesu, Yesu ori mwana gwa ndiga, Yesu Musa, omusayi gunaziza, twebaza omulokozi. Mushutame, kwonka omuri abo mwikirize nyakiire omuhandiiki w'obureeberezi bwa West Ankole Diocese. Yaija ayebembeire tiimu egyo eyaruga omu Western College Diocese, Rev. Joseph Mweyungye, yebare munonga kwija. Kandi omu tiimu endiijo ey'aha rubaju orwaitu, niinyija kwanjura owaajwekyera omureeberezi wa Nkore, The Very Rev. Canon Nathan Bobbs Mwesigye. Ku ariija aha, Niwe araayanjure enju y'abareeberezi, ahabw'okuba hati yaija omu buryo obwo obwa okujwekyera omureeberezi waitu wa Nkore, aije ayanjure abari omu nju egyo kandi agumizemu akore ebyatsigara. The Rev. The Very Rev. Canon Nathan Bobbs Mwesigye, oije, ka mbashabe mumuteerereho omu ngaro reero agumizemu n'ebindi. Ku ndihika omu iguru, Njaire okuhikiirira, Okwe kutari kwangye, Naareeba okoze Mukama waitu Yesu asiimwe. Haleluya. Praise the Lord. Katwecureze tushabe. Mukama twakusiima, twakwebaza bingi ebi wakora kuruga omuri aka kasheeshe nangwa n'okuruga na nyekiro nangwa na kuruga ow'eishe-emwe Francis aruga omu magara g'ensi egyo tukore eby'okutangaaza. Ori Ruhanga orikuhurira, ori Ruhanga orikureeba, ori Ruhanga orikukora. Eihanga eri Mukama akatwemereza engaro zaitu tukuteerera omu ngaro ahabw'okuba ori mukuru munonga nk'eihanga ryona. Mukama waitu nitukusiima akaanya kakye akaatsigarayo waaza kuhendera nka Ruhanga waitu. Haza otusiibure tutaahe kandi tuziikye. Eiziina ryawe rihimbisibwe, Yesu Kristo Mukama waitu. Haleluya! Enju y'abareeberezi ey'ow'eishe-emwe DS yaagira ngu nyanjure emwe n'ey'eka egi ey'ow'eishe-emwe Honarebo Miriam Matembe yaagira ngu eka egi Ruhanga agume naagiimutsya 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 ngu hati harimu na Bishop. Mbwenu Bishop ou yaaba naagamba The Right Reverand Johnson Twinomuzini na Maama Joy mazima mwemere tubakiire nk'enju y'abareeberezi kandi nk'abaana b'eka egi. Mubateerere omu ngaro munonga kandi omurimo ogukozirwe yebare munonga. Kandi endiijo enju n'eyaruga Ibanda North West Ankole Diocese ow'eishe-emwe The Right Reverand Amos Magezi na Maama Canon Jean Magezi nabo bemerere mubakiire munonga. Omureeberezi waitu wa Nkore The Right Reverand Associate Professor Fred Sheldon Mwesigwa akatunga okwetwa kuhango munonga kare obureeberezi bwa Bunyoro Hoima baamweta kuza omu Synod y'amaani munonga kubagambira ekigambo mbwenu eki kibaireho kandi ari okwe. Kandi yaatuma yaagira ngu yaashaasha naimwe, yaashaasha naitwe. Kwonka omuri ekyo yaagira ati, Oriya ni taata omuri Ruhanga, kwonka twine na maama omuri Ruhanga, omukazi we. Mbwenu omukazi we yaija. Mbwenu omukazi we, obundi nyowe ku naakuza kuhandiika aha WhatsApp kumugambira ebyakorwa, we naamwine direct. Mbwenu yaamwine direct, nitumutamu ekitiinisa nka maama. Kamwete aha n'obucureezi bwingi munonga maama Dokita Alice, oije abantu bakureebe omu kiti kya Bishop, omwami waawe kandi ou tukukunda munonga naiwe nitukukunda. Mbwenu maama ija aha hagire Kizinduka aije omu Canon Kizinduka ija omushendekyeriize rigayo rigayo ogwe ni Canon arikureeberera. Ii abakyara. Yebare munonga Canon Bobs. My Lord the Bishops. Kandi maama waitu w'obureeberezi bwa Nkore kabaramutsyeho. Haleluya! Abakyara ba Mothers Units ka mwabihirwa gari. Ii abakyara. Yebare munonga Canon Bobs. My Lord the Bishops na ba maama abari aha n'abaheereza b'ekanisa mwena in your respective capacities, the bereaved family, ab'eka egi mwena, UPDF family in your respective positions, abantu ba Ruhanga twena, Mukama asiimwe. Mukama asiimwe. They sound weird kugira ngu Mukama asiimwe when the whole general is here before us. Kwonka omu Barooma 14:8 naagira ngu ku tubaho, tubaho ahabwa Mukama, kandi nabwe ku tufa, tufa ahabwa Mukama. So I think we have every reason amidst the death even to say that God's name be glorified. Mukama asiimwe. And why we say that as believers, nitwebaza Ruhanga ahakuba akataho General Takirwa. He chose to create him, not only creating him, kwonka yamurinda yakura and he enabled him to make a contribution to this nation. And for that we say, God thank you. Amen. We thank God and we say praise God. Ahakuba akamutaho tiyafeera busha eihanga, tiyafeera busha eka ye, tiyafeera busha abanyankore and that's why we say Mukama asiimwe. So nitwenda kwebaza Ruhanga ebyamukoriise all the contribution he's made to this nation. Amaziina imwe mwagahuriire, Maama Dokita Alice Mwesigwa, omukyara w'omureeberezi ahabwa Ankole Diocese. Kandi nk'oku Diini yagamba, Ninyongyeraho aha iraka rya Dean kureeta apologies ze kandi na condolence to the family, he would have loved to be here kwonka ahabwa other official duties nk'oku babagambira tikyabaasika kwonka ari naimwe ari n'eka egi because General Takirwa abaire ari omukristaayo waitu kandi arikusapotinga ekanisa arikumanya abanyankore we have all lost as the Banyankore. as the church. Kwonka omuri byona Mukama asiimwe ebi yamukoreise kandi tumwendeze ekihumuro kirungi ngu Ruhanga owamutaire omunsi akamukoresa ebi yamukoreise amute omu mwanya ogu amuteekateekiire to continue serving him even after this earthly life. May the good Lord bless you. I wish you all the best. Mukama asiimwe. Ee, ka tumuteerere omu ngaro munonga munonga. Ow'eishe-emwe Canon Kizindika, garurayo maama waitu omu busingye kandi omugarure omu ntebe ye nungi munonga. Ah, ekya kabiri, ninza kurahutsyaho aho ka twaheza, Taata Bishop Johnson twaza kuheza. Ah, Sanyu, munyaanya wa omugyenzi yaagamba ekigambo eki, yaagira ati, Francis, irooko oturamukize. Hurira iwe. Nikimanyisa hariyo abantu kuriya Francis ahi yaagira ati, ahi yaaza, gira oti hariyo abantu. Niiwe oraazayo. Mbwenu yaagira ati, Irooko obaturamukize. Kandi ekya kabiri yaagira ati, Naitwe turiyo nitwija. Ha! Beitu muteerere esanyu omu ngaro egyo samoni yaaba eri ey'amaani munonga munonga. Nitwija. Mbwenu kandi ow'eishe-emwe Honarebo Matembe hati abbreviation y'eiziina rya Takirwa yaagyeta Taaki. Naakihurira. Nangwa abaingi baffe turimweta Taaki. Nambwenu hati araza kuba ati touch your friend. Kwata mugyenzi mukwate touch your friend. Eh touch touch. Wamukwataho? Guma omukwise manya ka touch your friend. Touch. Ogambire mugyenzi waawe oti naitwe turyazayo. Ekyo kyahweraho. Naimwe muryazayo. Then Taata Bishop kandi nka mukuru w'eka egi Omureeberezi wa West Ankole, Bishop Johnson na Maama Joy, omureeberezi yaateeka obutumwa bwe buri aha kandi nabwo ninza kubukukwasa kwonka ekigyendererwa kyangye n'okushoma omushororongo ogu omureeberezi yantuma tinkuza kuza ahandi n'ahandi ninza kugushoma nk'oku guri ku ndaaheze kugushoma twaza kushaba mukuru waawe aije atushabire omugisha Kandi ahendere ekicweka eki ow'eishe-emwe Bishop Amos aije aha atuhenderere atushabe omugisha tugyende. Mbwenu omushororongo ogw'omureeberezi wa Nkore yaatuta buri eya 46, omushororongo gw'okubanza gwo nigweshoboorora nigugira guti, Ruhanga niwe buhungiro bwaitu. Ruhanga. Omu biro by'enaku muteerere Ruhanga omu ngaro. Takubaasa kubura nambwenu abandi tuza kugyenda takubura omu biro by'enaku. Obwo nibwo butumwa bw'omureeberezi, nikyo kigambo eki yaata omu baruha omu, yaatamu na korondorensizi. Nikimanyisa okuhunga, nikimanyisa nooba oine eki oriho. Mbwenu ku orikuba ori omuri Yesu, nibwo buhungiro bwaitu. Ekindi, yaagira ati, Kandi niwe maani gaitu. Reero eky'aha muheru, n'omuhwezi buzima otabira, otabura. By'enaku, muteerere Ruhanga omu ngaro. Takubaasa kubura, nangwa n'abaana nituza kugyenda, takubura mu biro by'enaku. Obwo nibwo butumwa bw'omureeberezi, nikyo kigambo ki yaata omu baruha omu, yaatamu na condolences, esente ziri omu, zihandiikire omu baruha kandi ziri omu, omu, omu sente busente, mbwenu naaninteekateeka ngu omuntu omwe, sebo ija ozitwarire Bishop, Nawe agireebire ka nzite omunda y'ebaasa nzigaruremu otakaazibara. Obwo nitweta Ow'eishe-emwe Bishop waitu kutuhenderera ekicweka eki akatushabira omugisha reero tukagyenda. Ka tutendereze twena twakiire omureeberezi Bishop Amos. Ku te tendereza ye. Yesu omusa omusaayi gunaze zeza twebaza omulokozi. Mutuherezaho obutebe bubiri aka sabadikoni nanye tugume tukumiire aho omureeberezi tushutame haihi. Owatushomera ripooti y'abashaho, kimwe aha bi yaagamba, yaagamba aha mitsi. Hati ku orikushutama munonga, eshagama terikutambura. Mbwenu niinyenda kubakozesa ekisasayizi mwemerere reero eshagama etambure. Ahabw'okuba twashutama munonga kandi ku orikushutama munonga eshagama terikutambura gye, mbwenu naagira ngu Yaamara emyaka ei amazire omu nsi, yaaba ow'omugasho, nk'oku baaba nibamuheera obujurizi, kwonka obunaku bwahika, waamwiha omu nsi. Mbwenu hanu twine omubiri gwe, kandi ekyatureeta n'okumushendekyereza. Mbwenu nitukushaba nitukweshengyereza, nk'oku waatuha omugisha gw'okuhurira ebigambo bikuru nk'ebi, otuheereze okubyega, Kandi tutakaafa kubihurira tukarabaho tukagyenda, kureka otuheereze omutima ogw'okubita omu nkora, tukubeere ab'omugasho nk'oku Afande Takirwa yaakubaire ow'omugasho. Yebare ahabw'obujurizi obwaheebwa, yebare ahabw'abantu bakuru abari aha, yebare ahabw'omugisha ogu waatuheereza kwija okureeba eki. Mbwenu nitukushaba nitukweshengyereza ngu ogumizemu otuhaire ensya nungi, Tubaase kukora orufu oru turiheze, ku ruraahikye aha muheru, ohimbisibwe kandi ohabwe ekitiinisa, Yesu Kristo Mukama waitu. Kare mushutame. Aku mwayemereraho nikamara. Kuziruka shaaha mwenda, ahabw'okuba hati ni shaaha mwenda n'ezindi dakiika, emitima y'abantu etandika kutaaha. N'obu okuba ori aha mukoro nk'ogu, zaarenga shaaha mushanju, nambwenu hati waaza oku noija kushanga yaaba atandikire kushora kugyenda ahabw'okuba abantu nibenda kugyenda kare. Nikyo turikuba nitwendera ngu tuziikye kare abantu bataahe kare. Niinyenda kusiima Mukama kureeba ngu yaatuha omugisha gw'okwija. Nyowe n'omukazi wangye maama Canon Jean Nyonyozi Magezi abaruga Ibanda nitubareetera endamutsyo kuruga Ibanda kwonka nabwe nitureeta okushaasha kuruga Ibanda kandi twasiima Mukama kwija. Afande Takirwa ku yaafiire baabita aha social media, omu mutima gwangye nkagira nti ongirire embabazi. Bateho ekiro ky'okuziika mbe ndiho mbaase kuzayo muziikye. Mbwenu Bishop Johnson akatuteeraho aha mukutu gw'abareeberezi yaagira ngu ahabwa b'ebya protocol by'abasirikare titukamanyire obu turaaziikye. Mbwenu twaguma tutegyereize. Kwonka niinyenda kusiima Mukama ku baagizire ngu nituziika eizooba eryo Orwakana, naagira ngu ebiriho niinyija kubicwekanisa kwonka nyije kuziika. Ahabw'okuba eka egi ekihango eki yaakozire omu magara gaitu naanye Omwaka gwa 83 nibwo naizire Rutooma okuhitsya omwaka gwa 86 niba tukaba nituraara buseeri aha turikukora aha buseeri aha turi omukuru w'eminyeeto turikushomesa abeegi omu bakabiri turikweshongora na na Bishop Johnson ogu mbwenu eka ya Rev Muhekyera na Kaaka Samali bakatworora mbwenu mbaire ntakwenda kufeerwa kuziika murumuna wangye mbwenu niinyenda kusiima Mukama naareeba eki ahabw'okuba ntakireeba omu mutima nanyija kuguma nyine obusaasi. Mbwenu kurugiirira aha byaba nibigambwa byona, niinyenda kusiima Mukama ahabwa UPDF. Abasirikare ba UPDF bakadimisifayinga obwoba obu abanya-Uganda baabaire baine ahabw'amahe. Niinyenda kubamanyisa ngu Tanzania na Kenya endimi zaabo ezi barikumanya nk'orurimi rw'eihanga ni Swahili. Kwonka itwe Uganda Oruswahili tukaba niturutiina. Naija naareeba eki, ahabw'okuba kuri ntaakireeba, omu mutima naanyija kuguma nyine obusaasi. Mbwenu kurugiirira aha byaba nibigambwa byona, niinyenda kusiima Mukama ahabwa UPDF. Abasirikare ba UPDF bakadimisifayinga obwoba obu Abanya-Uganda baabaire baine ahabw'amahe. Niinyenda kubamanyisa ngu Tanzania na Kenya endimi zaabo ezi barikumanya nk'orurimi rw'eihanga ni Swahili. Kwonka itwe Uganda Oruswahili tukaba niturutiina kandi eki twabaire niturutiinira n'ahabw'abasirikare. Ahabw'okuba abasirikare bakaba bakozesa Oruswahili kutiinatiinisa abantu. Nambwenu omuntu ku yaaba yayenda ngu akwitse obwoba, Akugambira Oruswahili. Bishibwe tukaba nitureeta Oruswahili tukaba nitukyeta Ekishwahili. Wareeba tukaba nitumanya n'okurugamba. Mbwenu niinyenda kusiima Mukama kureeba ngu nitubaasa kushendekyereza omunyamahe nk'ogu mukuru omu ihanga. Amahe maingi gakeeteeranira aha garikwingana gati, reero n'abanya-Uganda twena tukaza aha. Reero bakagamba aha burungi bw'omusirikare nk'ogwo. Ezi n'embabazi za Mukama ahabw'amahe ga UPDF muteerere Mukama omu ngaro mumusiime. Of course obwo n'obwebembezi burungi bwa President Museveni. Hariho omuntu omwe nakira kukikozesa arikujokinga ndiyo ningaruka aha ky'oruswahili ati baka Omuzeeyi omwe bakamugira ngu kuja hapa ati kuja hapa ni ni. Ey'okugira ngu amahe ga UPDF gadimisifayingire obwoba bw'abanya-Uganda abaabaire baine aha basirikare. Muteerere Mukama omu ngaro mumusiime ahabw'amahe ago. Mbwenu ku turikuba Nituziika omu. Muzei ngu kuja hapa, muzei kuja hapa, yagira ati aa ati naanakugire. Hati we akaba naamanya ngu kuja hapa n'okugira ki? N'okureeta sente. Mbwenu ahabw'okugira ngu bakaba baazimushabire, yaazihaireyo, ondiijo ku ya ondiijo musirikare ku yaamugizire ngu muzei kuja hapa, ati aa ati naanakugire tindikwenda kugaruka kukuuja. Ekyo egyo ni joke ei twakubaasa kukozesa ey'okugira ngu amahe ga UPDF gadimisifayingire obwoba bw'abanya-Uganda abaabaire baine aha basirikare. Muteerere Mukama omu ngaro mumusiime ahabw'amahe ago. Mbwenu ku turikuba nituziika omuntu nk'ogwo tuteekateeka aha kufa. Nikyo ndikwenda ngu ngambeho, reero mbahuumurize naanye ndumu. Paulo hariho ekigambo ki yaagambire kiri omu Bakorinso ya kabiri eshuura ya kataano omushororongo gw'okubanza. Oine Baibuli? Imwe abashutama aha ntebe nimushutama kumbi? Abakorinso ya kabiri. Tuheereze Saabadiikoni wa Rutooma abe niwe yaatushomera. Second Corinthians chapter 5 verse 1. Niinyenda ngu mbashabe abanya Uganda bagyenzi bangye, twaba nitushendekyereza emanzi nka nkatakirwa tuteekateekye aha by'amagara gaitu omu nsi omu. Reero kitureetere kumanya ngu nk'oku kyaba ahari ogu, Nyencakare niinye, kandi ku buraateho niiwe oriyo ompurikiize. Reeba hurira Paulo eki arikukigambaho. Naagira ati, Aha. Nitumanya ngu enju yaitu ey'orusiisira ei tutuuramu omu nsi egi, ku erisheenywa, twine ekyombeko ekiruga aha Ruhanga, enju ey'omu iguru etombekirwe n'emikono ey'ebiro n'ebiro. Mukama asiimwe. Emibiri ei twine omu nsi omu, ei tutwiremu, Baiburi neegishoboorora ngu n'enju y'orusiisiro. Omubiri gwawe yaaba waagumaramu emyaka ebiri, yaaba waagumaramu emyaka ikumi, yaaba waagumaramu emyaka 50 nari 70 nari 90, omanye ngu omubiri gwawe n'orusiisira. Orusiisira n'akaju kari temporary, nookatuuramu omwanya mukye reero ngu waaheza okarugyemu. Mbwenu Paulo omu bwengye bwe akenda ngu atushoboorore ngu tumanye ngu ensi egi titurikubaasa kugumamu. Egi ensi ti waitu, we cannot be here forever. Ya, ya, nikyo akozesiza ngu enju egi ei tutuuramu omu nsi egi ey'orusiisira ku erikora ki? Enywa. Beitu mwakihurira? Ku erikora ki? Ya, yaaba okigarukamu, yaaba orireeba. Kwonka okimanye ngu entandu yaafa. Ati, mbwenu nikitugiirira eki Ruhanga yaataireho ekirikwija kusheenya orusiisira rwabo. Kwonka okimanye ngu orusiisira rwawe obunaku buryahika ruryashenyuka. Haza ekyo kibe nikyo kyatwenkareginga kumanya ngu orusiisira rwa Afande Takibwa rukozire ki? Rushenyukire. Naasiima ekigambo ky'omusirikare yaashoma eky'omubuurizi eshuura ishatu omushororongo gw'okubanza ekirikugira ngu buri kimwe Ruhanga akakiteeraho obunaku. Haza ku arikuza kutondoora obunaku bwa buri kintu, omuhandiiki aine obwengye munonga naabanza n'obunaku bw'okuzaarwa reero akuratsaho obunaku bw'enki? Bw'okufa. Hariho ebintu bingi ebi arikutondoora eby'obunaku, kwonka eki arikubanza nakyo naagira ngu hariho obunaku bw'okuzaarwa kandi hariho obunaku bw'okufa. Hakabaho obunaku Afande Takibwa yaazaarwa, kwonka obunaku bwahika Afande Takibwa yaaruga omu nsi. Mbwenu ekirikumanyisa orusiisira rwe rwashenyuka. Mbwenu iwe orwawe noomanya obu rurushenyuka? Omweshongozi emyaka ti mingi turyakora ki? Emyaka ti mingi Turyakweshegyera hamwe n'abatubandize kuhika omu iguru. Kare mwayenda mukyeshongore mwayenda mukireke, kwonka obunaku buryahika turyagira ki? Turyakweshegyera. Nooyenda nari otarikwenda, kwonka obunaku bwawe buryahika buryaguhika. Yaaba ori omushaija, yaaba ori omukazi, yaaba ori muto nari ori mukuru, yaaba oshomire, yaaba otashomire, yaaba ori omutungi nari omworo, obunaku bwawe buryahika oryaruga omu nsi. Nambwenu hariho obunaku oburiyo nibwija, itwe twena abari aha obu tutarireeba. Ka mbaheereze nk'eky'okureeberaho. Hariho omwaka gumwe, hati turi omu mwaka gw'enkumi ibiri abiri na mukaaga, kwonka omu mwaka gw'enkumi ibiri magana abiri na makumi abiri na mukaaga, Itwe twena abari aha tihaine aribaruha. Mbwenu nimugira ngu haatsigayo emyaka engahi ogwo mwaka gukahika? Ti myaka 200? Mbwenu haine orikwenda kumara emyaka 200 omu nsi? N'obu waakuba nookyetenga tikirikwija kubaasika. Ahabw'okuba ekyeshongoro kyagira ngu emyaka ti migira ki? Ti mingi. Mbwenu ogu Ruhanga asiimiire kumutwara kumutwarira aha myaka 60. So Ruhanga asiimwe kumutwarira aha myaka egyo. Kwonka iwe noomanya emyaka ei waatsigaza omu nsi? Nikyo ndikushabira Mukama. ngu atwegyese eki Paulo yaabaire naamanyisa, ngu enju y'orusiisira ei tutuuramu omu nsi egi ku erisheenywa, hariyo ekyombeko ekitombekirwe n'emikono, eki batakutamu siminti ei bacukwire, eki batarikutamu amatafaari ga Uganda, eki batarikutamu yaaba ni blocks, yaaba n'amatafaari g'eibumba, yaaba ni blocks ezi bakozesa siminti. Enju egyo tihariho n'omwe omwombeki n'omwe omu bombeki ba Uganda orikubaasa kwombeka enju nk'egyo. Ekyombeko ekyo Ruhanga wenka niwe yaakyombekire, nibakyeta ngu hariyo ekyombeko, bakishoma ngu nikigarukamu omushororongo ogwe, reero mbashoboorore ekyombeko ekyo ku tushemereire kuba nikyo twateekateekaho twaba twizire kuziika emanzi nk'egyo. Aha. Nitumanya ngu enju egi eyaitu ey'orusiisira ei tutuuramu omu nsi egi, ku enju. Orubare haihi naiwe, torikumanya orikuhinya, yaaba oruga omu irwariro, yaaba oruga aha muhanda, torikukimanya. Kwonka okimanye ngu obunaku buryahika oryaruga omu nsi, kandi waarugamu otaine matsiko g'okuza omu iguru, hati omanye ngu torizayo. Hariho emyanya ebiri ei turikuzamu twaruga omu nsi. Gumwe ni Geehena. Kandi by the way Geehena is a sure deal aha abataine matsiko g'okuza omu iguru. Hariho eby'okureeberaho ebi nkwenda ngu mbahe ahabw'okuba ku orikubura kukiteekateekaho hati obura kumanya eki waacwamu. Abashuma babiri Bakabambwa aha musharaba na Yesu Kristo. Omwe yaajunirwa aha musharaba, Yesu yaamuraganisa yaagira ati, Eri izooba noija kuguma naanye omu Paradiso. Mbwenu ekibuuzo nikigira ngu owa kabiri akaza hi? Otakahangambira. Kwonka okimanye ngu omwe ku araabe yaagiire omu iguru, ondiijo taragiireyo. Ekya kabiri. Sitore erikugamba aha Laazaaro na n'omutungi. Laazaaro ku yaafiire yaaza omu kifuba kya Abrahamu. Kwonka omutungi akafa yaaza omu Geehena. Reero owaagiire omu Geehena, ku yaabaire ari omu Geehena yaataka, Taata Abrahamu, tuma Laazaaro akoze orukumu omu maizi aije akore aha minwa yangye, ahabw'okuba ahi ndi nimpurirwa munonga. Reero reero yaagira ati, Ogwo owaizire kunuya tarikubaasa kurugayo kuza okwe, nangwa n'owaagiire okwe tarikubaasa kurugayo kwija kunu. Mbwenu ekirikumanyisa rwagati y'ahi turi na n'ei ori hariho orugira ki? Orusa. Now, hati niinyenda ngu mbabuuze, hariho omuntu ku arikuba yaafiire, Nitumwendeza kirungi. Nangwa naahurira na bamwe baabigamba ngu Ruhanga ebi yaashobize abimusaasire. Kwonka niinyenda kubashaba ngu ogwo ogwo owaagiire omu Geehena na n'ogwo owaagiire omu iguru, buri omwe akazayo ayeteekateekire atakagiire ei yaabaire ari. Mbwenu ekirikumanyisa ku oraabe ori okuza omu kifuba kya Abrahamu, oshemereire kuba noomanya ngu ku oraafe nooza omu kifuba kya Abrahamu. Kwonka ku oraabe otaine matsiko ago, hati noija kuza kuriya ahu ondiijo yaagiire. Nikyo ndikubashabira ngu Mukama atugirire embabazi, tweteise turi omu nsi, tweteekateekye. Nikyo ahabw'okuba korasi y'ekyeshongoro eki kitwayeshongora eki kugira ngu emyaka ti mingi turyagwejegyera, korasi yaakyo neegira ngu, Ai Mukama wangye okore ki? Ontebeekanise nshangwe nyeteekateekire ku oraije kukora ki? Kuntwara. Now, ekibuuzo nikigira ngu iwe owaija kuziika afande Takirwa, oyeteekateekire? Ku waakufa nka hati, nooza omu iguru. Hariho eki turikukunda kuwishinga abantu, Mukama amuhe ekihuumuro kirungi, Mukama amuhe ekihuumuro kirungi. Obu yaabaire atakafiire akabagira ngu naakyenda. Ahabw'okuba ku orikufa oine amatsiko g'okuza omu iguru, orikugambira abantu oti, Nyetiisize, nshabire Mukama ngu angirire embabazi, ansaasire, nyine amatsiko g'okuza omu iguru ku yaakuntwara nka hati. Reero ku orikufa, hati abaakihuriire nibaija kumanya ngu. Ngu okenda kuza omu iguru, mbwenu Mukama akutware nkahi? Omu iguru. Nikyo ndikushabira abanya-Uganda bagyenzi bangye, turekye kwebwa ngu nitwenda kuruga omu nsi, turekye kwebwa ngu eby'ensi nibihwaho, turekye kwebwa ngu amagara aga nigaza kuhwaho, tumanye omuhanda gw'okuza omu iguru. Ahabw'okuba na Yesu Kristo ku yaabaire na ahabw'okugira ngu Paulo akeegyera ahari Mukama waitu Yesu Kristo, mwijuke eki Yesu yaagambire ati, Emitima yaanyu etarishoberwa. Mwikirize Ruhanga, naanye mwinkirize. Omu nju ya Tata harimu emyanya mingi y'okutuuramu. Enju egyo niyo Paulo yaabaire naamanya ngu niyo arikumanya arikumanyisa ngu enju egi ku eraashenyuke, twine ekyombeko ekirikuruga ahari Ruhanga eky'omu iguru. Reero yaagira Hati ninza kubashemereza emyanya, kandi ku ndaaze kubashemereza emyanya, niinyija kwija mbatware, reero okwo ei ndi, naimwe mube niyo mwatuura. Amiina. Reero akongyeraho ekigambo yaagira ngu, Haza ei ndikuza, omuhanda nimugugira ki? Nimugumanya. Kwonka omwegi omwe, Tomasi, yaabuuza Yesu, Mukama waitu, nooza hi? Omuhanda nitugumanya tuta? Nikyo ndikugira ngu mbabuuze, Abanya-Uganda abari aha baija kuziika Takirwa, omuhanda gw'okuza omu iguru nimugumanya? Owaabaire naabuuza ekibuuzo eki akaba atari muyaayi, akaba ari omwegi wa Mukama waitu Yesu Kristo. Akaba atambwire nawe kumara emyaka eshatu. Reero yaagira ati, Ni nkahi orikuza? Omuhanda ka tutarikugumanya. Noobaasa kuba ori aha ori omushaija torikumanya muhanda gw'okuza omu iguru. Noobaasa kuba ori aha ori omukazi torikumanya muhanda gw'okuza omu iguru. Noobaasa kuba ori aha ori omwebembezi torikumanya muhanda gw'okuza omu iguru. Okubatizibwa n'okuteebwaho engaro n'okugaiturwa omu kanisa nangwa n'okwirira aha meeza Ti kiragiro ngu noomanya omuhanda gw'okuza omu iguru, ahabw'okuba na Tomasi nawe akaba ari omwegi wa Mukama waitu kumara omwanya muraingwa, kwonka akaba atarikumanya omuhanda gw'okuza omu iguru. Nikyo ndikugira ngu Mukama atugirire embabazi twaba turi omu nsi omu, twaba tushemereirwe, twaba nitukora ebintu, twaba niturya, nitunywa, nitujaguza, nitwenjoyinga obusingye bu Uganda etuhaire, nitutunga amatungo goona agu turikwenda, nitugura emotoka zoona ezi turikwenda, emotoka mpango, nitwombeka amaju mahango, nitugaboneza, nitugatuuramu. Oyebuuze ekibuuzo ekirikugira ngu omuhanda gw'okuza omu iguru noogumanya? Omuhanda gw'okuza omu iguru ningumanya? Ku naakugyenda nka hati nkaataaha, ku naakugyenda nka hati Nkaaza okwo, nkaaza omu kifuba kya Abrahamu. Ninshaba Mukama ngu atugirire embabazi, ekibuuzo ekyo tukyebuuze. Iwe omuhanda noogumanya? Mukama waitu Yesu Kristo yaamugarukamu ati, Niinye muhanda, n'amazima, n'amagara. Tihariho orikwija ahari Isheboona atarabire muriinye. Mukama waitu Yesu Kristo niwe muhanda. Mukama waitu Yesu Kristo niwe mazima kandi omuhanda gw'amazima kandi ogurikuza omu magara agatahwaho. Ninkira kuyamba abantu ngu bamanye ngu ebyo ebigambo bishatu ni progression of thought, one builds on the other. Yesu niwe omuhanda, omuhanda ogw'amazima kandi omuhanda ogurikuza omu magara agatahwaho. Ahabw'okuba Baiburi negira ngu hariho omuhanda ogu omuntu ayeta murungi kwonka omuheru gwagwo n'okugira ki? N'okufa. Ogwo n'ogw'okuza omu Geehena. Kwonka omuhanda oguri omuri Mukama waitu Yesu Kristo hati gwo niguza omu magara agatahwaho. Paulo ku yaakyetegyereize, yaagira ati, Owaitu ni nkahi? N'omu iguru. Mukama atugirire embabazi, tugire amatsiko g'okuzayo, reero twetiise, tushemeze, tukunde abantu, tubayambe, tubahwere, reero obunaku ku buraahike tutaahe tuze kushangayo abaatubandiize. Ahabw'okuba ekyeshongoro nikwo kirikugamba ngu abarikwera b'omu nsi abo niinye naimwe. Abakweshongora, abarikwera ab'omu nsi abakweshongora ni baahi? Niinye naimwe. Ka tukigarukemu, abarikwera. Abarikwera bo hamwe nabo abaheire. Yaaherize emi nkatakirwa yaahereza emirimo ye. Aha. Abamwe bakahuumura. Aha. Bari owa Tataitwe. Abandi niitwe. Abandi tutegyereize kwetwa kutaahayo. Mukama ku yaakukweta nka hati, oyeteekateekire kuzayo? Mukama agume naimwe. Agume n'omwoyo waawe. Mwemerere. Ka nyete Maama Alice na Maama Jean na Maama Joy mwije aha nk'abakazi b'abareeberezi. Niinyenda ngu mube naimwe mwabara tasiki y'okushaba n'okushabira, nituza kushabira ebintu bitari bimwe na bimwe, tushabire amaka, tushabire eihanga, tushabire Purezidenti Yoweri Kaguta Museveni owafeerwa omusirikare, tushabire amahe agarekireho obuteeka omu ihanga rya Uganda, tushabire omurimo gw'okubuurira engiri, abantu barekye kubuurira engiri bakagaza aha kibunu bakagyenda, kureka bagiteekateekyeho bamanye ngu n'okugiikiriza bakagyemburesinga, tukamanya ngu ku turaaruga omu magara aga nituza okwo ei Mukama yaagiire kutushemereza emyanya. Owa sanitayiza heereza ab'omuzindaaro nk'oku Mukama araabooreke. Mube nikwo mwashabisa. Ka tushabe. Mukama waitu omurungi nitugumizamu kukusiima ahabwa izooba eri, ahabw'omwana waawe ou oikiriize kwiha omu magara g'ensi egi. Mbwenu Ruhanga ow'obushoboorozi bwona, nitwongyera kugumizamu kuheereza y'eka ye. Twakweshengyereza Ruhanga waitu, ija obe niiwe waategyeka abaana be, omukazi we, okore omurimo gwawe Ruhanga ow'obushoboorozi bwona. Abaana aba obe niiwe waabaasa kubakuza nibakumanya. Nk'oku twaba nituhurira nibagamba, tweshengyereza ngu ebi barikweta. Ahabwa rukundo n'embabazi zaawe, nsiima ahabwa eizooba eri, ahabw'omwana waawe ou waikiriize kwiha omu magara g'ensi egi. Mbwenu Ruhanga ow'obushoboorozi bwona, nitwongyera kugumizamu kuheereza y'eka ye. Twakweshengyereza Ruhanga waitu, ija obe niiwe waategyeka abaana be, omukazi we, okore omurimo gwawe. Ruhanga ow'obushoboorozi bwona. Abaana aba obe niiwe waabaasa kubakuza nibakumanya. Nk'oku twaba nituhurira nibagamba, naakweshengyereza, ni bingi ebi barikwetenga okushoma, kwonka okukira munonga obamanyise omuhanda gwawe, babaase kumanya okutaanisa ekibi n'ekirungi. Ahabw'okuba turi omu nsi egumire, ensi erimu ebintu bingi ebirikuganzyana. Naakweshengyereza. Reka y'omwana waawe otakirwa rugira omu magara g'ensi egi. N'abanyabuzaare twena ogumizemu nootubangira, ogumizemu nootukwatsa. Kandi nitwongyera kushabira n'agandi maka, Mukama ngu ogaheereze omugisha. Abashaija n'abakazi obaheereze omugisha n'abaana baabo, amaka gaabo gagumizemu nigahimbisa eiziina ryawe. Twakweshengyereza Ruhanga waitu, ogumizemu nootukorera eby'embabazi, haza ekitiinisa kyawe kigume nikireebeka. Amaka gaitu gahaise eiziina ryawe ekitiinisa, Iwe Yesu Kristo, Mukama waitu. Mukama Ruhanga ow'obushoboorozi bwona, nitugumizamu kukweta ow'obushoboorozi ahakuba okubaho n'omu bushoboorozi bwawe. Yebare Ahabw'eizooba ry'Omwana waawe ou waataire omu nsi okamukoresa emirimo yoona, oku waateekaho obuteeka, ebare ensya nungi, ebare abantu baawe abu waareeta. Mukama, yebare obuheereza obu waamukoreise, yebare that big family ei waamutairemu, okweta oku waamwetsire, contribution ei akozire omu ihanga oru, omu ihanga eri. Omu kanisa. Omuka omu omuri Ankole Mukama nitukusiima. Mbwenu tumanya ngu Mukama ahu arugire hasigaire ekiina. In the bigger family UPDF eyabaire arimu, his colleagues, office eyabaire nazamu, obuheereza obu abaire naheereza, we know they miss him as we miss him as Banyankore, as we miss him nk'abaana be nk'eka yayi Mukama. Kwonka nitumanya Mukama nk'oyihaho ogira okwogaruraho. We pray that your presence will fill those offices, those places. N'ebyabaire nakora Mukama. You called to serve you in any position ahi watutiire. Let it be government, let it be church, ebitongore, amashomero, everywhere Mukama. We pray. Advise them and you will continue to render the contribution in your own wisdom eyabaire naheereza ihanga eri n'eka egi n'ekicweka eki ayi Mukama. Mukama niiwe otoorana yebare kumuha obuvunanizibwa obwo yebare abu wayesire kuheereza in different responsibilities. Mukama ku oyeta you do equip buri omwe ou wayesire right from the president of this country. Mukama nitushaba ngu obaheereze. NGOs boona abaine obuvunanizibwa the church of Christ ayi Mukama obe niiwe wakora to the glory of your name. Yebare oku wamukoreise itwe abakiri omu nsi otukozese ahakuba twatakwine titurikukora ebirikurugamu. Ohabwe ekitiinisa ogume ori Ruhanga nangwa nk'oku watureeta gye yebare otugambire oti I watch over your going and coming. Yebare kutureeta aha tukashendekyereza mugyenzi waitu. N'obu turaheze twaba nitugarukayo, we pray that your hand of grace will follow us. Ahakuba ogira oti ndyabarinda amagyenda na n'amagaruka. Mbwenu ogume naitwe kandi ogume n'eka egyo otarugirigamu nk'oku twabashabira abaana aba n'eka egi yoona. May they always feel your presence as you fill the gap that General has left behind. We thank you, we praise you, and we honor you. Through Christ our Lord we pray. Tugumizemu mu kushaba Mukama Ruhanga Tataitwe obushoboorozi bwona. Nitukusiima, nitukuramya, nitukuhimbisa, nitukuha ekitiinisa ahabw'okuba ori Ruhanga. Oine obushoboorozi bwona aha bintu byona ebi wahangire Tataitwe orikwera. Nitukusiima buri omwe ori aha ahabw'okuba turi aha niiwe waikiriza ngu twije aha. Nitukusiima omu muringo ogu watureetamu, engyendo zoona ezi waturabyamu, buri omwe ahu yaaruga. Yebare Mukama kuturindira aha muhanda. Tumanya ngu hariho bingi kwonka iwe Ruhanga oine obushoboorozi bwona ahari buri kimwe kyona. Oine amaani goona, niiwe obusingye bwaitu Mukama. Niiwe okubaho kwaitu. Niiwe obuteeka bwaitu Mukama, otebeekanise buri kimwe. Buri omwe ori aha aine eki aine omu magara ge, obundi ekimubaireho, obundi eki arikuteekateeka, obundi eki atabaasise kukora, obundi eki arikushaba. Ai Mukama Ruhanga Tataitwe obushoboorozi bwona, ogarukemu okushaba kwa buri omwe nk'oku okukunda kwawe kuri Mukama. Nitukusiima ahabw'obujurizi bwona obwaheebwa, ebigambo ebyagambwa ebirungi ebirikugamba ahari munywani waitu Francis Takirwa. Nitukusiima Mukama ebyashomwa omu byahandiikirwe byawe Tataitwe orikwera. Byona katubihurire omu mitima yaitu ahabw'okuba niiwe orikutwikiriza. Tushabira buri omwe ori aha Mukama. Omwoyo waawe orikwera ou waturaganiise ngu oryatwoherereza ngu agume aha magara gaitu Mukama. Nitushaba ngu buri omwe otegyeke omu magara gaitu twena nk'oku turi aha. Nitushabira amaka gaitu garimu abashaija, abakazi n'abaana. Nitushabira ekanisa yoona Mukama erikukwikiriza ku ori Kristo. Ai Tataitwe orikwera otegyeke. Nitushabira eihanga ryaitu rya Uganda Tataitwe orikwera, omu tutungiire obusingye n'okubaho kwawe ahabw'okuba nootegyeka, ahabw'okuba abarikukora ebyo n'abarikukwikiriza okaikiriza kubategyeka amagara gaabo. Tataitwe orikwera, twija. Ngu buri omwe otegyeke omu magara gaitu twena nk'oku turi aha. Nitushabira amaka gaitu garimu abashaija, abakazi n'abaana. Nitushabira ekanisa yoona Mukama erikukwikiriza ku ori Kristo. Ai Tataitwe orikwera otegyeke. Nitushabira eihanga ryaitu rya Uganda Tataitwe Omwana orikwera. waitu kandi omuzaire waitu owarugire omu magara g'ensi egi Mukama byona bikorwe omu bushoboorozi bwawe omu iziina ryawe ai Ruhanga kandi Mukama ogume n'egi ka hariho abarikuza kuguma aha Kandi hariho n'abandi boona abarikuza kugarukayo, oturindire aha muhanda, Mukama. Oturinde ebihikiirizi byona Sitaane ayetegire, kwonka niturabanisamu enaama ze zoona, Mukama, omuri buri shonda, omuri buri koona, nitucwekyereza, nitwotsya, nitusiriiza Sitaane, nitumurabanisamu, niturangirira eiziina ryawe, Mukama waitu, n'obushoboorozi bwawe kutegyeka. Okaguma otegyekire egi ka, okaguma otegyekire engyendo zaitu, okaguma nootegyeka n'emitima yaitu, n'ebyaitu byona ebi turikukora n'ebi turikugamba, okategyeka, okaba Ruhanga waitu, naitwe tukaba abantu baawe, ai Mukama. Nitukusiima, nitukuramya, tukuhimbisa ahabwa byona, ahabw'okuba niiwe waabaasa kukora eki, Iwe Yesu Kristo, Mukama waitu. Amiina. Ekitiinisa kihabwe Tataitwe, Omwana, n'Omwoyo Orikwera, nk'oku kyabaire kiri omu kutandika, na hati nikwo kiri, kandi nikwo kiriba ebiro byona. Mukama abahe omugisha, Mukama abarinde. Mukama abakize omushana gw'amaisho gye, abahe obusingye. Kandi omugisha gwa Ruhanga ow'obushoboorozi bwona, Tataitwe, Omwana, n'Omwoyo Orikwera, Guba aha keegi n'abaayo n'ebyayo. Omugisha ogu guba aha ihanga rya Uganda, ahari Purezidenti waitu Yoweri Kaguta Museveni. Omugisha ogwo guba aha ihanga rya Uganda n'abarikubangira Purezidenti especially the three arms of government, the executive, the legislative, the judiciary. We cannot forget the armed forces, the parastatal bodies, and all government agencies that are supporting the running of the central government. Omugisha ogwo gube ahari boona abakwata omuhanda bakaija omu keegi barikwenda kugarukayo. Omugisha ogwo gubarinde amagyenda n'amagaruka, kandi omugisha ogwo gubareetere kukunda Mukama n'okumuheereza gye, gutakabarugaho kuruga hati n'okuhitsya ebiro byona. Amiina. Tukutendereza ye Yesu, Oli Mwana gwa ndiga. Yesu omu omusaayi gu gunaziisa twebaza oh. Sitaane yaasingurwa kandi Ruhanga yaasingura. Ka tuteere Ruhanga omu ngaro munonga n'okushemererwa kuhango aka twahika aha muheru n'ekitiinisa eki abareeberezi baatuheereza. Kandi na byona ebyagambwa, eiziina rya Mukama risiimwe. Mbwenu twaza kuza omu buteeka buti, amahe gaaza kutwanjurira puroguraamu oku turagyende, ahabw'okuba titurikwenda tuhondane. Oine okushanga abantu baahondana twahondana, mbwenu oku turagyende, Officer please, you can do us the needful. Webare munonga. Mwebare munonga ekanisa. Nituza kushaba twena twemerere. Nituza kugira ekyeshongoro ky'eihanga kandi nikwo turikwija kugyenda tuti. Anthem please. Twena twemerere tuhereze eihanga ryaitu ekitiinisa. Kandi munyikirize mbahe order ya recession nk'oku turikwija kutwara omugyenzi omu nju ye kandi ey'entuura. Kwonka band erikwebembera niyo erikuza kwebembera kandi band ku erikurugaho we will be followed by the church, the church kandi eine church choir then we shall have the casket Omubiri gw'omugyenzi then immediate family. Omwanya ogu turikuzaho ti muhango munonga, immediate family neija kuzaho then omwebembezi wa representative omujwekyerwa wa gavumenti na ba generals niimwe murikwija kuzaho. Kandi omugyenzo gw'amahe omugyenzi nitwija kumushendekyeza na eki ndikubaasa kweta 13 gun salute. Egi n'emizinga erikwija kuteerwa omu mwanya kandi abarikuba baine ebigwire barikutiina kukangarana emitima, abaine puresha nitubashaba mutaahika haihi n'omuzinga. Waaba otakwekakasa software yaawe, housing yaawe egume kunu. Omwanya ahaiguru ahu turikuza ni mukye. Kandi abandi nitushaba omuhanda ogurikuruga ogurikutaahamu mwikirize nk'oku twashoma abakuru abo babanze barabeho. Hariho motoka H4DF 218 2198 H4DF 2198 oruga omu muhanda you have blocked the way and we want to use the, the way. We thank everyone owaija aha, abanyamahurire nitubeebaza munonga munonga munonga. Omwe nimwe hari NTV, nimwe hari Defence Press Unit, nimwe hari TV West, nimwe hari UBC, nimwe hari NBS, nimwe hari Tayari, mwebare kuteeka omukoro ogu aha kitiinisa ekyo. The band is going to lead us in that honorary procession as we go to see our brother get to rest. Lit TV atukorera live broadcast, we are very grateful. Now the band. Murindeho kakye aba bandi na n'ab'ekanisa batwebembere, abantu mube murekire kutambura. Yes, ekitiinisa nikiguma kiri ekitiinisa. Kandi obuteeka obu twatandika nabwe mutakabuhenda. Band. The band leads us. Mube murekire abantu tutandikye omu buteeka obwe. Band musubiri. The band leaders us. Mube murekire abantu tutandikye omu buteeka obwe. Ahabw'emizinga egi 13 kiri ahariiwe, noobaasa kuzayo ku oraakangarane kandi otaija kugira ou waayekwatsa. Forewarned is forearmed. Obu n'obwire bw'abashuma kukozesa omugisha gutariho. Eshaaha egi waahurira omuntu naakwirira haihi naakwekuusa otagyeta rukundo nooshanga esimu yaagyenzire. Ekyo obu kimazire obwire bwingi nabo nibaba beetebeekanisize noobaasa kushanga barugire Kampala eri purojekiti y'okwiba amasimu munaana. So please stand warned, the thieves are ready or could be ready, am just warning you to to do some negativity just for just. Aha muryango aho waaba nooshohora hariho emeeza y'abahandiiki, ku waakuba oine eki orikwenda kuhandiikisa ahabw'okukwasa eka egi, please do. Emeeza eri aho aha muryango aha mukono gwa buryo waaba nooshohora. Indeed ndi owaawe. Yababare DJ. Hariho ebimuri bingi byona biri aha kandi nimanya ngu twine kubyina musyo oruguru so kanshabe iwe ampurikiriize Nobaasa kugaruka tubitware. Yes, garuka okwateho kimwe nanga bibiri tubitware. Please do come and support the system in taking this, this wreath up on the burial ground. Thank you so much. Ya mwebare ba maama bikimwe mugarukye bikibe egi banywani b'eka egi. Mugarukye tukwateho ebi muri aha tubitware. Kitakugumira nikibaasika. Yes. Thank you Aunt Antigone. Agira biki bakazi mwagira bagaruka tutware ebimuri ebi nikibaasika. Thank you so much. Family members abakiri aha, the nieces and the nephews, please return and we carry this wreath to the burial grounds. Thank you. Thank you so much. Thank you so much, family brothers and sisters, nieces and nephews. Please take, take one or two. It is possible. Then you go straight to the, to the grounds. formed my heart, before even time began, my life was in His hand. He knows my name. He knows my every thought. He sees each tear that falls and hears me when I call. I have a Father. He calls me His own. He'll never leave me, no matter where I go. He knows my name. He knows my every thought. He sees each tear that falls and hears me when I call. He knows my name. He knows my every thought. He sees each tear that falls and hears me when I call. He knows my name. He knows my every thought. He sees each tear that falls and hears me when I call. He hears me when I call. Heaven is in my heart. Oh, heaven is in my heart. He sees. Aha mpapura 284, Omuntu azaarwa omukazi amara ebiro bikye omu nsi, kandi atuura ajwaire enaku. Amera kandi atemwa nk'ekirabyo, ahwaho nk'ekiicuucu, kandi taguma mu mwanya gumwe. Ku turaabe turi omu magara aga, tuba turi omu kufa. Mbwenu tuhungire ahari oha, kureka ahariiwe, Mukama? Haza obwire okwezi byaitu noosinga. Kwonka, ai Mukama Ruhanga, orikwera munonga, ai Mukama ow'obushoboorozi bwona, ai Mukama waitu orikwera ow'embabazi, otatuhayo omu kufa okuha obuhwezi okukorera emirimo. Mukama waitu noomanya emibonano y'emitima yaitu. Otiise amatu gaawe ag'embabazi okanga kuhurira okushaba kwaitu, kureka otusaasire. Mukama orikwera munonga, Ruhanga ow'obushoboorozi bwona, Omujuni orikwera kandi ow'embabazi, Omujuni Ruhanga ohikire kandi otabaho, otatwikiriza kukurugaho okurira kw'okufa ahabw'okufa. Ekyeshongoro nibashuumya kandi eki yaatayo mugumizemu n'ekyeshongoro ekyo nikishuumya body omu ntaana. Nk'oku Ruhanga ow'obushoboorozi bwona asiimire ahabw'embabazi ze nyingi kutwara omwoyo gwa mwene waitu ogu Major General Francis Takirwa Rukutundwa waatutsigaho, nikyo turikuteera omutindo gwe omu itaka, itaka omu itaka, omu iju omu iju, omu cuucu omu mucuucu. Twine amatsiko gahamire tutarikubangaanisa ngu aryazookyera omu magara agatahwaho ahabwa Yesu Kristo Mukama orihindura aha mibiri yaitu. Ruhanga ow'obushoboorozi bwona, nitukusiima ahabw'emyoyo y'abafeire omuri Mukama waitu etuura naiwe, kandi amagara g'abarikwesiga kubaheza kwihaho oburemeezi bw'omubiri ogu, gaguma naiwe omu kushemererwa n'omu kunanuka. Mbwenu nitukusiima munonga ahabw'okuba okunzire kukweta mwine waitu ogu Francis okuruga omu naku z'ensi egi ey'ebibi.